Arkadaşlar Canelo Alvarez Caleb Plant maçını geride bıraktık. Canelo Alvarez Caleb Plant ile ilgili tabii birçok arkadaş yorum yapmak için bekliyor. Yine çok önemli bir maçtı. Özellikle de Canelo Alvarez için tarihi bir maçtı. Bu kemeri almayı çok istiyordu ve bunu da aldı. Zaten bir kemer eksikti. Şu anda Canelo Alvarez süper orta siklette tartışmasız dünya şampiyonu. Canelo Alvarez tarihe imza atmış olduğu bu galibiyetle. Canelo Alvarez'in maç sonu açıklamaları var. Bunu okuyayım. Siz de maçla ilgili kendi yorumlarınızı yapın. Canelo Alvarez'in performansı nasıldı? Caleb Plant beklenenin üzerinde bir performans mı gösterdi? Siz de yorumunuzu yapın arkadaşlar. Ben şimdi buradan Canelo Alvarez'in maç sonu açıklamasını okuyayım. Bu gece buradaki herkese teşekkür etmek istiyorum. Bu noktaya gelmek kolay olmadı. Ama desteğinizle ailem, ekibim gerçekten çok yol aldık. Bu herkes için özellikle Meksika'da Caleb Plant'a saygım var. O çok yetenekli, müthiş bir dövüşçü. Sonuçta insanız. Benimle hala savaşmak istedi. Hala devam etmek istedi. Ve utanılacak bir şey yok. Bugün harika bir kavga ettik. Ama tabii ki zirveye çıktık. Süper siklet kemeri şampiyonu. Arkadaşlar Canelo Alvarez'in normal performansından Canelo Alvarez biraz geride miydi? Caleb Plant performans olarak bizim beklediğimizden daha iyi miydi? Soru cevap şeklinde ilerleyelim. Siz yorumunuzu yapın. Düşüncenizi söyleyin boksörlerle ilgili. Ben de buradan kendi yorumumu yapayım. Aynen Canelo Alvarez normal performansından gerideydi. Şuradan da yorumları okumak için şey açayım. Ben şöyle bir şey var. Herkes şunu bekliyordu. Caleb Plant'ın herkes 3. 4. roundda Canelo Alvarez knockout edecek diye bekliyordu. Doğrusunu söylemek gerekirse içimde ben de buna biraz inandım yani. Canelo Alvarez 3. 4. round knockout eder diye ben de biraz inandım. Ama şu bir gerçekti. Ben bazen bazı videolarımda söylüyorum. Bazı boksörler olur. Hiç ummadığınız boksör bazen örnek vereyim böyle bir maçta devleşir. Bence Caleb Plant da bu maçta devleşti. Normal boksundan çok daha güzel maç çıkardı. Bence takdire şayan. Şunu da söyleyeyim. Caleb Plant Canelo Alvarez dersine çok iyi çalışmış. Çok iyi çalışmış. Ve gerçekten çok güzel defans yaptı. Ayak hareketleri çok güzeldi. Tek eksiği şu. Hani boks bu. Yetenekli olmak gerekiyor. İnsanın bir kendi öz gücü olması gerekiyor. Caleb Plant bu kadar. Fazlası yok. Caleb Plant'ın yumruk gücü bu kadar. Bu kadar vurabiliyor. Fazlası olmuyor Caleb Plant'ta. Canelo Alvarez'i özellikle de sol direkleri güzeldi. Özellikle de sağ direkleri hiç canını yakmıyordu. Ezici bir yumruğu yok Caleb Plant'ın. Zaten Caleb Plant'a kaybettiren de bu oldu. Ezici bir yumruğu olsaydı Caleb Plant'ın Canelo Alvarez'i yıldıracak böyle hani yumruk attığında çekindirecek ama böyle bir yumruğu olmadığı için Canelo Alvarez Caleb Plant karşısında rahattı ama şu bir gerçek. Aleykümselam Özgür Sakarya. Canelo Alvarez Caleb Plant'a oyun tutturamadı. İstediği boksu Canelo Alvarez yapamadı. Bu yüzden de boksu biraz Canelo Alvarez'in kötü gözüktü. Aleykümselam. Arkadaşlar düşüncelerinizi söyleyin. Maçla ilgili Canelo tutuktu hocam. Yanlış mıyım? Şimdi bak ben bazı videolarımda hep bununla ilgili açıklama yapıyorum. Yine yapıyorum. Canelo Alvarez'le ilgili şunu söyleyeyim. Nasıl ki Manny Pacquiao maça çıktığında Ugas'ın karşısında atak yapamıyordu. Eli kolu gitmiyordu. Aynı olaya düştü Canelo Alvarez. Bence bu maçı çok fazla ciddiye almamış. Caleb Plant'ı sanki biraz da hani kolay geçerim, rahat geçerim gibi düşünmüş. Bence çok fazla asılmamış. Eğer asılsaydı mesela
yumruk vuracağı bir pozisyonda Canelo Alvarez yumruğu vurmuyor. Mesela Kelly Plant da bazen önünde mesela ağır çekimde göstertiyor. İstese çok rahat yumruklar vurur. İkisinin de bazen yakında çok iyi pozisyonlarda yumruk vurmadıklarını gördüm. Ama genel olarak şunu söylemek gerekirse Kelly Plant beklenenin üzerinde bir boks yaptı. Şimdi bir saniye. Bir saniye. İyi akşamlar hocam. İyi yayınlar. Yavuz İpek, iyi akşamlar. Hoş geldin. Özgür Sarıkaya, seri vuruşlar yapmadı. Gövdeye, kafaya kombineler yapmadı. Yakup Dağdeviren, ne yaptın kral? Canelo'yu yenecek tek adam sensin. Kabul et bunu. Şimdi Canelo Alvarez ile benim kilo sikletim farklı bir defa. Yani şöyle bir şey var. Canelo Alvarez'in karşısına çıkan isim yine söyledim. Gennady Golovkin gibi yumruğa dayanıklı olacak. Ve Canelo Alvarez'in o baskısına nasıl söyleyeyim kendini esir etmeyecek. Canelo Alvarez'in en büyük özelliğinden birisi de zaten rakibine bunu yapıyor. Canelo Alvarez şunu diyor ama ben inanmıyorum. Tekneye diyor bağlı kaldım diyor. Bence tekneye bağlı kaldı falan değil. Gayet maç rutininde gidiyordu. Rutininde giderken Canelo Alvarez 11. roundda geldi nakavt yumruğu ama bence bunun teknikle alakası yok. Ama o şunu söylüyor. Ben diyor biz diyor 11-12. roundda sakladık kendimizi diyor. Kendi bile öncesinde Caleb Plant'a 6. 7. round knockout edeceğini söylüyordu. Karşısında çünkü hiç beklemediği bir Caleb Plant gördü. Yumruk yemiyor. Ayakları iyi. Refleksleri iyi. Full konsantre. Dikkatli bir Caleb Plant. Canelo Alvarez de baktı. Atıyor vuramıyor. İyi defans yapıyor. Aynı Floyd Mayweather gibi kapanıyor. Omuzu önde. Bu yüzden de bence Canelo Alvarez bu maçta biraz bucalattı. Ama dediğim gibi Kelly Plant'ın Canelo Alvarez karşısında 10 round bu şekilde rahat oynaması Canelo Alvarez'le maç yapacak. Ona meydan okuyacak boksörleri heyecanlandırdı. Bundan sonraki süreçte bakalım Canelo Alvarez'i boks ringlerinde nasıl göreceğiz. Yorumlar gelsin arkadaşlar. Plant korktu biraz. Korkmayıp saldırsa iş biraz değişirdi. Zaten şu bir gerçek var. Canelo Alvarez'in zaten Sergey Kovalev'e de aynı yaptı. Canelo Alvarez'e dövüşüyorlar. Son 10. 11. roundda konsantrasyonu yitiriyorlar. Sonrasında da Canelo Alvarez onların dikkatini dağıldığını anlayınca zaten o knockout güçlü yumruklarını vuruyor ve rakiplerini oyundan düşürüyor. Ama şu bir gerçek, maçı dikkatli izleyen arkadaşlar vardır. Öyle bir yumruk vuruyor ki Kelly Plant'a neredeyse kafası kopacak. Yani o derece güçlü vuruyor. Hani şu bir gerçek, ondan normal bir yumruk yediğinde boksörler kendisine gerçekten zor geliyor. Nasıl söyleyeyim, canı çok yanıyor ve bu yüzden aklını alıyor işin açıkçası rakiplerinin. Bu yüzden artık ona yumruk vurmaya çekiniyor rakipleri. Zaten Canelo Alvarez de bunu anlıyor. Sert bir yumruk vurduğunda rakibinin çekindiğini anlıyor ve artık onu indirmeye gidiyor. Onun da en büyük özelliği bu. Hocam bütün iş inanarak vurmakta. Caleb kendisine bile inanmadığı yumruk gücüne bunu yapan çok az adam var. Fury de inanarak vuruyor. Aynen, Tyson Fury de inanarak vuruyor. Şimdi şöyle bir şey var. Nasıl söyleyeyim? Caleb Plant'ın zaten dediğim gibi tek eksiği şu. Yani Caleb Plant'ın yumrukları çok zayıf. Özellikle de bu güçlü yumruğu çok zayıf. Yani bu güçlü yumruğu sen sert vurmadığın sürece, mesela güçlü yumruğu öyle bir vuruyor ki yani aynı sol direk atarmış gibi. Sol direğine daha sert vuruyor. Örnek vereyim. Bu sağ direk mutlaka sert olması lazım. Canelo Alvarez'in Allah vergisi bir güç mü, yetenek midir bilmiyorum. İki yumruğunu da güçlü vuruyor.
Nasıl ki sağ aparkatını aynı vuruyorsa sol aparkatını da aynı güçte vuruyor. Yani her yumruğunu güçlü vuruyor. Mesela bizim boksta şeydir, mesela nasıl söyleyeyim, yumruk atarken biz şey yaparız. Sol sağ direkt atarız. Son yumruğu güçlü vururuz. Sert vururuz. Çünkü her yumruğu güçlü attığın zaman istediğin gibi hem rakibi vuramazsın, yakalayamazsın, ama bir iki kandırıcı yumruktur. Son yumruk puan alıcı yumruktur. Yani Canelo Alvarez'e baktığında her yumruğu hızlı ve sert vuruyor. Bunu da nasıl becerebiliyor bilmiyorum. Bunu aynı Gennady Golovkin de aynı şekilde. Yani vurabiliyor bu boksörler. Erdal hocam saygılar, selamlar. Selamlar, hoş geldin. Aleykümselam. Bence Canelo gerçekten özel bir adam. Adamın eksiği yok. Allah vergisi beton gibi çenesi var. Ayı gibi gücü var. Kontra atıyor, defans yapıyor. Zaten Canelo Alvarez'in en büyük özelliği şu: güce yönelik boks yapıyor. Güce yönelik çalışıyor. Güce yönelik çalıştığı için de rakiplerini gücüyle eziyor. Çünkü artık rakibine sert bir yumruk vurduğunda rakibi artık korkuyor. Yani tekrar aynı yumruğu yiyeceğim, İşte kontraya düşeceğim, işte gelişine yumruk alacağım. Bu yüzden yumruk vurmaya korkuyor. Rakip artık geri çekiliyor. Çekilince de Canelo Alvarez kendi boksunu yapıyor. Canelo ile iki maçında GG'nin hakkını yediler mi hocam? Yok. İki maçında yemediler. Bir maçında yediler. Yani ilk maç GG'nin olabilirdi. Ama ikinci maç Canelo Alvarez'indi. Canelo Alvarez'in de hakkını yemeyelim. Çünkü ben o maçı izledim. Ama şöyle, Canelo Alvarez Gennady Golovkin birinci maçında dersine iyi çalışmamıştı. Ama ikinci maçında Canelo Alvarez Gennady Golovkin'i iyi çözdü. İkinci maçında çok güzel oyun kurdu. Gennady Golovkin'e karşı ayakları çok oynadı. Vurup kaçtı. Yeri geldi durdu. Yani Gennady Golovkin'in önünde durmadı. Durmadı ve içeri girip yumruklar vurup dışarı çıktı. İçeri girdi, yumruklar vurdu, dışarı çıktı. Bence ikinci maç Canelo Alvarez'indi. Yani bunda hakkını yemeye gerek yok. Yalnız ben geçenki Kerem Özmen maçında Kübalıların Yalnız ben geçenki Kerem Özmen maçında Kübalıların boksunu takdir ettim. Kübalıların çoğu olimpiyatta oynuyor. Neden proya geçmiyorlar anlamadım. Olimpiyatlardaki Kübalıları proya geçirseler domine ederler. Şimdi Küba bırakmıyor. Küba'dan öyle kafana göre çıkamazsın. Ancak Küba'dan prof yapmak için kaçarak çıkman lazım. Bunu da Kübalı boksörler kolay kolay göze almıyor. Ülkesini terk ettiği zaman bir daha ülkesine giremiyor. Bu yüzden de kimse bunu göz almaz. Çünkü sonuçta gerisinde ailesi var, kardeşleri var, akrabaları var. Para için de ülke bir yerde terk edilmez. Yani ülkeni terk edersin ama mutluluğu bulabilir misin? Küba bambaşka bir dünya. Küba çok rahat bir ortamı var. Küba'daki insanlar çok sıcakkanlı, enerjisi yüksek, eğlenceli insanlar. Bence Küba'yı terk eden bütün boksörler Küba özlemiyle yanıp tutuşurlar. Çünkü ben Küba'ya gittim. Küba'yı gördüm. Küba'ya kim giderse gitsin, Küba'da kim boks yaparsa yapsın, iyi boksör olur. Çünkü bulundukları ortam buna ateşliyor ve Kübalı olup da kötü boksör olanı gördünüz mü? Görmediniz. Kübalıların genelde boks iyidir. Kerem Özmen'e gelince Kerem Özmen genç bir yetenek. 19 yaşında güçlü bir fiziğe sahip, inatçı, savaşan, alışılmışlığın dışına çıktı. Yani bu zamana kadar madalya alamamış, kimse ben de alamam demedi ve Kerem Özmen inanarak çıktı ve rakiplerini geride bıraktı. Kerem Özmen'in en zor rakiplerinden bir tanesi çeyrek finalde oynadığı Hintli rakibiydi. 3 defa olimpiyat görmüş, birçok şampiyonluğa imza atmış. Bir ismi geride bıraktı, tecrübeli ismi. Tabi dünya şampiyonasında birçok olimpiyat şampiyonu, dünya şampiyonu yenildi. Maçları kaybetti. Boksta şu yok. Ben olimpiyat şampiyonuyum. Karşımdaki boksör çok tecrübeli yok. İsteyen alıyor. Kerem Özmen de istedi. Rakibini geçti. Bundan sonra Kerem Özmen boksun üzerine daha çok çalışması gerekiyor. Ve bu aldığı başarıyı unutup sanki hiç başarı yapmamış gibi sıfırdan tekrar aynı hırsla, aynı kararlılıkla antrenmanlarına devam etmesi gerekiyor Kerem Özmen'in.
Kübalı şunu söylemek gerekirse Kübalı dünyadaki amatör boksörler içerisinde dünyanın en iyi amatör boksörü diyebilirim Kübalı'yı. Kübalı çok iyi bir yetenek. Zeki, akıllı, güçlü, çok esnek bir boksör. Boks adına üzerinde her şey var. Zaten boksunu takip ediyorum. Sevdiğim boksu yapıyor. Bu yüzden de başarılı olimpiyat şampiyonu, dünya şampiyonu ve birçok şampiyonluklara imza atmış bir isim. Şımarmıyor. Disiplinli boks yapıyor. Olimpiyattan sonra ben antrenmanlarını izliyorum. Antrenmanlarda da çok ciddi çalışıyor ve başarı kaçınılmaz oluyor. Andy Cruz Gomez'in. GG'yi ben de severim ama Canelo ondan çok daha üstün bir adam. İlk maçta biraz çekinerek çıktı Canelo maça. O zamanlar Kennedy için canavar gibi bahsediyorlardı. İkinci maçta resmen ezerek yendi GG'yi. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Canelo ve Gennady Golovkin arasında bir beraberlik var. Bu beraberliğin gerçek şampiyonu belirlemek için 3. maça ihtiyacı var. 3. maç mutlaka gerçekleşmesi gerekiyor. Zaten Canelo Alvarez de 3. maça sonuna kadar kapılar açtı. Gennady Golovkin gelirse 76 kiloda ben varım. Ben hazırım dedi. Canelo Alvarez mesajı da gönderdi Gennady Golovkin'e. Artık top Gennady Golovkin'de. Bakalım bu maç gerçekleşecek mi? Büyük bir ihtimal gerçekleşir. Çünkü boks fanları, boksu takip eden insanlar özellikle de Gennady Golovkin maçının altını kırmızı kalemle çiziyor. Bu maçı çok istiyor. Yani bütün boks fanların hepsine bakın. Yorumların hepsinde Gennady Golovkin Canelo 3. maçını mutlaka geçirirler. Çağrı Amil Plant iyi hazırlanmış ve iyi performans sergiledi bana göre ama Canelo özel yetenekleri daha fazla bir boksör. Evet, Canelo yetenekli bir boksör. Bunu söyleyeyim. Yetenekli, zeki ve akıllı bir boksör Canelo Alvarez. Kelly Plant dediğim gibi dersine çok iyi çalışmış. Çok iyi mücadele etti. Beklenenin üstünde bir boks yaptı. Ben Kelly Plant'ı takdir ettim. Ben bu kadarını beklemiyordum. Doğrusunu söyleyeyim Kelly Plant'tan. Gerçekten boksu takdire şayandı o gece Canelo Alvarez karşısında. Zaten herkes şok oldu. Herkes bir pıstı. Kelly Plant'tan bu performansı beklemiyordu. Şimdi Kerem Özmen'in köşesinde benim de hocam vardı. Niyazi Kaban. Şimdi Beta Kroter. Şimdi Kerem Özmen'in köşesinde senin de hocam vardı. Şunu söyleyeyim. Bazen köşe çok iyi dövüştürür boksörü. Kerem Özmen o maçta iyi dövüştü mü? İlk round iyi dövüştü. Ama ikinci, üçüncü roundda aynı istikrarda dövüşmesi gerekiyor. Aynı tempoda, aynı çünkü ilk round neredeyse ortadaydı maç. Bir puan belki Kübalı öndeydi. Bir puan belki. Yani ortada ama ikinci, üçüncü round Kübalı artık yavaş yavaş kontrol eline aldı. Kerem Özmen'i belli bir nasıl söyleyeyim çözdükten sonra rahat maç yapmaya başladı. Rahat puanlar almaya başladı. Yani normal çünkü karşısında çok tecrübeli bir Kübalı olimpiyat şampiyonu. Şunu söylemek gerekirse Kübalı öyle bir kuradan geldi ki öyle zorlu maçlar yaptı ki finale çok yorgun geldi aslında Kübalı. Kübalı Brezilyalı ile maçını izleyin. Ermeni ile izleyin. Ondan önceki maçlarını izleyin. Hepsi birbirinden zorlu, birbirinden güçlü rakiplerle maç yapıp geldi Kübalı. Şimdi bu yüzden Kübalı da dediğim gibi iyi bir boksör. Bir saniye. Abi bence Kerem Avni'yi nakavt eder. Pro boksa geçse şampiyon kesin olur. Bu performansla, bu teknikle geleceği var. Şimdi Yakup Dağdevren şunu söyleyeyim. Profesyonel boks bambaşka bir dünya. Amatörde olimpiyat şampiyonu olup dünya şampiyonlukları olan profa gidince yeniliyor. Profaya uyduramıyor. Ya bir bakıyorsun rezil bir boks yapıyor. Ama amatörde bir bakıyorsun fırtınalar estiren profesyonelde bazen bir şey yapamıyor ama bazen amatörde işler yapan profta da yapıyor. Bu bir denge yani uyum süreci. Uyum sürecini sağlayan profta da iş yapıyor ama bu işte belli olmuyor. Kimi tuttururken kimi tutturamıyor profta. Özgür Sakar. Hocam sen hiçbir Kübalıya knockout oldun mu?
Kübalı'ya nakavt olmadım ama şöyle bir şey oldu. Ben Kübalı'yla maç yaparken olimpiyat ikincisi Küba'da maç yaparken ters kalktı. Sağ direk attım. Gelişini alta vurdu. Ben o an düşmedim yere. O an düşmedim ama böyle ringin etrafında bir tur döndüm. Nefesim kesildi. Yere diz çöktüm. Nefes alamadım daha. Yani alta çok sağlam vurdu Kübalı gelişine. Bu knockout mı sayılır bilmiyorum ama şöyle bir şey söyleyeyim. Allah vergisi buradan hiç knockout olmadım. Yani kafadan olmadım knockout. O kadar yumruklar, ağır yumruklar yememe rağmen çok şükür. Ama dediğim gibi bu şekilde bir şey geldi başıma. Seferov. Daha önceden yazdım. Ülkemizde Reynoso veya Sugar Bebe antrenörler yok. Boksörlerimize ring kesmeyi, kontrayı çıkmayı, kondisyonu doğru kullanmayı, ring IQ'sunu geliştirecek, yönlendirecek antrenörler yok. Bakın arkadaşlar, şimdi bizim ülkede de şöyle bir şey var. Bokstan anlamayan, bilmeyen insanlar boksu anlatıyor. Bokstan anlamayan, bilmeyen insanlar boksta antrenör. Şimdi bu antrenörler çocuk bundan çalışıyor, yıllarca antrenman yapıyor, madalyası yok. İşte başarılı olamıyor, gidiyor. Çocuk yıllarını veriyor ama hala bir başarı yok. Yani şu bir gerçek. Bu işi gerçek bilenler bu ülkede bu işin başında değil. Ama bilmeyen herkes nasıl geldiyse gelmiş. Ha bilenler de pek nadir var başlarda. Onlar da kendi sporcusunu ayırıyor. Doğal olarak da bakıyorsun Türkiye boksu geride. Niye geride? Bu gibi işler yüzünden, yanlış işler yüzünden. Bete Karaten. Ben Chris Eubank'i görmek isterdim Canelo karşısında. Bence Chris Eubank'i rahat geçecek Canelo Alvarez eğer karşılaşırsa. Çünkü Chris Eubank'in eski performansı yok. Eski performansı olsa Chris Eubank Jr. Canelo Alvarez'e zor anlar yaşatırdı. GG 40 yaşına yaklaştı. Performansı eskisi gibi olur mu? Gennady Golovkin'in aslında biraz dinlenmesi lazım. Biraz o geçmişin verdiği yorgunluğu atıp mental olarak kendisini dinlendirip beden ve mental olarak dinlendirip ondan sonra iyi bir hazırlık dönemine girmesi gerekiyor. Özellikle de ülkesi Kazakistan'da kendi ülkesinde çalışması gerekiyor. Amatör boksörlerin içinde tekrar o enerjinin içinde antrenman yapıp onların o hırslı çalışmasını görüp o şekilde tekrar Canelo Alvarez'in karşısına gelirse Canelo Alvarez'e sıkıntı yaratır. Seferov bir de ülkede şartlarımızda elverişli değil. Hep futbola yatırım var. Onda da başarı yok. İnsanımız geçim sıkıntısından başına kaldıramıyor. Sponsor yok. Artı yurdum insanımızda disiplin yok. Yoklarla doluyuz. Aynen öyle. Çok güzel açıklamalarım var. Seferov Türkiye'de sporu biliyorsun. Yani Türkiye'de bu şekilde. Yapacak bir şey yok. Muhammed Bazarov, hayırlı yayınlar Erdal hocam. Teşekkür ettim. Hoş geldin Bazarov. Evren Işık. Hocam Canelo'nun yeni rakibi kim? Şu anda belli değil ama dediğim gibi 76 kiloda Gennady Golovkin'e gelirsem ben hazırım dedi. Artur Beterbiyev'le maç yapmak istediğini Eddie Hearn'e söylüyor. Yani öncelikle Artur Beterbiyev Canelo Alvarez'in radarındaki ilk isim. Onu söyleyeyim. Özkan Diler abi yayını izlemek için tıkladığımda 2 tane reklam üst üste çıktı. Üst üste inşallah kanal daha büyür. İnşallah benim bir haberim yok kardeşim. Sivil Turan Beterbiye bana çok hareketsiz gibi göründü hocam. Canelo karşısında bu kadar hareketsiz kalırsa sizce şansı olur mu? Beterbiyev'i Canelo Alvarez geçecektir. Beterbiyev'in amatör boksu yaparken Beterbiyev çok iyiydi ama amatörden profa geçtiğinde biraz da Beterbiyev esnekliği gitti. O teknik vuruşları gitti. Şu anda Canelo Beterbiyev karşılaşsa ben favori olarak Canelo Alvarez'i göstertebilirim bu maçta. Tamam Beterbiyev de güçlü, dayanıklı bir boksör ama Canelo Alvarez kadar esnek bellerini ve vücudunu kullanmıyor. Yani bu yüzden Canelo Alvarez geçebilir Beterbiyev'i. Canelo bir sonraki maçını Mayıs ayında yapacağını söyledi. Aynen bir sonraki maçı Mayıs ayında. Bakalım yeni rakibi kim olacak? Tabii görüşecekler,
Hocasıyla istişare yapacak. E, Nasıl söyleyeyim, menajeriyle konuşacak. Hangi maçı yapalım, hangi maç alalım. İşin açıkçası şu arkadaşlar. İzlenebilecek maçları. Yani kim izlenir? Canelo Alvarez'de kim çok fazla izlenir? Gennady Golovkin. Kim izlenir? Artur Beterbiev. Artur Beterbiev ile Canelo Alvarez maça çıktığında bütün Rusya Canelo Alvarez Artur Beterbiev maçına kilitlenecek, bütün dünya. Çünkü bu maçı merak edecekler. Çünkü Artur Beterbiev %100 knockout oranına sahip güçlü ve dayanıklı bir boksör. Canelo Alvarez de aynı. İkisi de birbirine denk boksörler. Güç olarak, dayanıklılık olarak bu maçı dünya izler. Beklenen maçlardan bir tanesi aslında. Hocam GG 2022 emekli olacağım demişti. Olabilir. Yaşı var artık. Yani bu saatten sonra nasıl söyleyeyim, canı isterse boks yapar. Bir saniye Sefer. Konuya biraz değiştirmek gibi olacak ama Canelo'nun antrenörü Reynoso ile Joshua'nın fotoları var hocam. Sence Usyk ile yapacağı rövanşta Reynoso'nun Joshua'ya faydası olur mu? Olur. Şimdi Reynoso hakkında şunu söyleyeyim. Düşünün ki Canelo Alvarez de birçok maça çıkmış. Kime çıkmış? Floyd Mayweather maçına çıkmış Reynoso. Canelo'nun köşesinde. Sergey Kovalev'in, Gennady Golovkin'in, Eristanlı Ilara'nın, birçok boksörün, iyi boksörün maçında köşede, bütün maçlarında o antrenör vardı. Doğal olarak da tecrübeli. Yani boksu biliyor. İzleye izleye insan ne oluyor? İyi boksörlerin neler yaptığını, nereden vurduğunu doğal olarak o da Usyk'in boksunu çözecek ve ona göre bir taktik üzerinde çalıştırabilir Joshua'yı. Çalıştırırsa da bence Joshua iyi iş çıkartır. Ama ne olursa olsun Joshua bu maçta teknik değil. Teknikten bir kenarı soyutlaması gerekiyor. Tekniği bırakıp sadece savaşması gerekiyor. Mücadele. Yani her yerden yumruk vurması gerekiyor. Belleriyle gidip ayaklarıyla, belleriyle sokulup yakınlar, aparkat, kroşe hiç beklememesi gerekiyor şeyi. Usyk'i kesinlikle. Usyk'i beklediği anda Joshua yenilir. Usyk gibi bir boksör beklemeye gelmez. Çünkü her yerden yumruk vurabilen, esnek, yetenekli, refleksleri çok güçlü, gözleri çok iyi, zeki. Bu yüzden bence kesinlikle onu beklememesi gerekiyor. Selamünaleyküm. Andy Cruz Al Parker ödülünü alacak demedi demeyin. Bakalım. Canelo, Carlo ve Benavidez'le maç yapması lazım. Bana göre Canelo'yu tek yenebilecek adam Benavidez. Yok bence şimdi Benavidez yenebileceğine inanıyor. Canelo Alvarez'le herkes maç yapmak istiyor. Herkes de Canelo Alvarez'i yeneceğini düşünüyor. Ama şu bir gerçek. Boks bu yani. Canelo Alvarez güçlü vurabilen bir isim. Benavidez'in bu zamana kadar yaptığı maçlara baktığınızda Canelo Alvarez kadar üst düzey bir boksörle maç yapmadı bence. Canelo Alvarez kadar güçlü vuran, zeki dövüşen, akıllı, bellerini iyi kullanan, kolay kolay yumruk yemeyen, iyi defans yapan bir isimle bence karşılaşmadı. E, Benavidez bu yüzden bence Benavidez inanıyor. Tamam her boksör tabii ki Canelo Alvarez'i yenmek için ringe çıkıyor ama yani bazen de bazı gerçekler var. Canelo Alvarez sadece onu şöyle yakalaması lazım Benavidez'in. Çok fazla antrenman yapmadığında veya e, maçta iyi konsantre olmadığında yakalayabilirse belki Canelo Alvarez o zaman birisi yener. Ama konsantre olduğu sürece bence Canelo Alvarez'i yenebilecek bir isim şu anda bir Gennady Golovkin gözüküyor. Özgür Sen hocam, Canelo bu kiloyla nasıl böyle vurabiliyor? Bence bazı ağır sikletleri bile indirebilir. Nasıl vuruyor biliyor musun? Güce dayalı antrenman yapıyor. Yani güç ve hız. Ne yapıyor? Bunun üzerine çok çalışıyor. Mesela güç üzerine ve hızlı vuruyor. Sadece mesela ağırlık kaldırıp
durmuyor. Artık onu bir de hızla birleştiriyor. Ne oluyor? Hem güçlü hem hızlı vurmuş oluyor. Mesela kimi mesela güçlü atarken hızlı gitmez yumrukları. Güç çalışır. Yumrukları ağır gider. Bazı boksörlerde bu var. Ama Canelo Alvarez hem güç çalışıyor hem de hıza çalışıyor. Bu yüzden çalışma sistemi çok güzel Canelo Alvarez'in. Bu yüzden de hem hızlı hem güçlü vurabilen bu boksör bence akıllı ve bu işi iyi biliyor ve iyi çalışıyor. Yani sistemli çalışıyor demektir. Sevil Turan hocam, Canelo hafif ağır siklette domine edebilir mi sizce? Tartışmasız şampiyon olabilir mi? Orada da bunu başarırsa sizde tarihinin en iyisi olur mu? Zaten Canelo Alvarez'in bir amacı var. Tarihe geçmek, ülkesinin tarihine geçmek, ülkesinde bu zamana kadar yapılmayan başarıları yapmak ve boksun tarihine geçmek için var gücüyle mücadele ediyor. Ama şu bir gerçek, bu maçtaki performansı bence Canelo Alvarez'in rakiplerini düşündürüyor. Çünkü Caleb Plant'ın karşısında bu şekilde dövüşmesi, bazen ataklarında beklenilen atakları yapmaması Canelo Alvarez'in, yani boksu geriye mi gidiyor? Yani o da artık mental olarak ve fizik olarak yoruldu da dinlenmeye mi ihtiyacı var? Bence Canelo Alvarez'in dinlenmeye ihtiyacı var. Biraz mental ve fiziksel olarak dinlenmesi gerekiyor. Bu yüzden üzerinde o yorgunluk var gibi geliyor bana. Gibi değil de gözüküyor yani üzerinde o yorgunluk. Sevil Turan, Muhammed Bazarov. Artık Canelo bir ritim tutturdu. Böyle devam etse yolu açık olur. Bir ritmini bozsa kayar gider hocam. Aynen öyle. Yani bir kez yenildiği zaman olay bitti zaten. Koptu. Ben söyleyeyim. Yani bir kez daha yenildiği zaman şey yapar. Kopar yani. Ama bu şekilde gittiği sürece bir şey olmaz. Hocam Joshua baskı yapıp her türlü yumruk sallamanız lazım dediniz ama sizce Joshua'nın kondisyonu yeter mi? Hadi diyelim yaptı baskıyı ve işte işe de yaradı. Usyk biraz sarsıldı ama yatmazsa Joshua sıkıntı. Şimdi şöyle bir şey var. Dediğin gibi yani pres yapmak için de kondisyona ihtiyacım var. Üzerinde kondisyonu zaten olmasa yumruk atmaya cesaret edemezsin. Yorulacağım, kesileceğim diye. Öncelikle o kondisyonu kazanması lazım. Kondisyon antrenmanları yapması lazım. Sonrasında çok yumruk. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani artık kombinelerin üzerine çok yoğunlaşması lazım. İkili, üçlü atakların. Yani olduğu yerde kalmaması lazım. Ayaklara da biraz da kedi gibi yanlara, sağa sola gidip Usyk'in önünde durmaması lazım. Usyk ne yapıyor belleriyle? Belleriyle hiç durmuyor Usyk. Bu sefer ne yapıyor? Joshua atıyor, hep boşa gidiyor. Vuramıyor. Hareketli çünkü. Aynı şekilde Joshua da bir yerde de onu ringde bazen de taklit etmesi gerekiyor ki onun yaptığını yapması gerekiyor ve o şekilde de psikolojik de onu etkileyebilir. Yani mutlaka ve mutlaka pres. Kesinlikle pres dövüşmediği sürece kimi düşünün? Kerem Özmen, Andy Cruz'u düşünün. Maçı aynı. Kerem Özmen nasıl birinci round pres yaptı? Andy Cruz'un nereden yumruk geldiğini anlayamadı. Her yerden yumruk geliyor. Bu sefer ne yaptı? Kendi tekniğini şey yapamadı. Yumruklardan kaçamadı. Çünkü buradan kaçtı, buradan yedi. Bu sefer olmuyor ama tek yumruk atsa ne yapar? Ortada oynasa tekten kaçar. Atar kaçar. Nasıl söyleyeyim? Yumruk yemez. Ama 1-2, 1-2-3 atak yaptığı zaman mutlaka birinden birini yiyecek. Ama şu bir gerçek. Usyk dediğiniz boksöre pres yaptığınızda da presin altında ezilecek bir boksör değil. Prese de dayanabilen bir boksör. Presli boksörle de savaşabilen bir isim. Mücadeleci bir isim. Bu yüzden bu maçta iki boksörün de bakalım ringde nasıl bir taktikle gelecek. Gelecekleri strateji de önemli tabii. Ben dedim ki Kanal 3 ya da 5. roundda knockout edeceğini, aynen ben de öyle Fatih Hoca, aynen öyle. Ben dördüncü hatta üçüncü, dördüncü round yani aynı Avni tarzında bir maç olur diyordum. Biraz da Avni'den bir tık daha iyi dövüşeceğini düşünüyordum Caleb Plant'ın. Ama
10 round dövüştü. Gerçekten beklendiğimin üstünde bir performans sergiledi. Caleb Plant'ı da bu konuda tabi takdir ediyorum. Melih Kaan Özge. Skor kartı yayınlandı. 9-2 Canelo'ya vermişler. Plant 1 ve 3 roundlarda kazanmış. Aynen. 1 ve 3. roundlarda iyiydi zaten Caleb Plant. Sevil Turan. Hocam peki sizce en iyi dönemlerinde karşılaşsalar Floyd mu kazanır yoksa Canelo mu? Floyd. Floyd. Çünkü Floyd çok zeki bir boksör. Çok akıllı, çok hızlı ve çok güçlü vuruyor. Yani bir de çok dayanıklı. Yani yumruğa çok iyi dayanıyor. Floyd Mayweather. Mesela gelişine bazen öyle bir yumruk alıyor ki yani yine de düşmüyor. Ve çok zeki bir isim Floyd Mayweather. Yani bu yüzden de yenilmiyor. Çok gıcık bir boksu var aslında Floyd Mayweather'ın. Rakipler artık gıcık gidiyorlar. Vuramayınca gıcık gidiyor. E, Floyd farklı bir boks. Ekol yani. Dünyada bir ekoldür Floyd Mayweather'ın boksu. Sevil Turan. Yarın da canlı yayın yapacak mı hocam? Vallahi belli değil yani. Ama duruma göre yaparız. Seferov Chisora Chisora aslında Usyk pres boksuyla bayağı zorladı ama işte mesela şu ki Joshua'nın kondisyon sık yakınını yanı sıra çenesi de güvenemiyor. Malum Andy Ruiz vakası hala aklının bir köşesinde. Aynen öyle. Yani arkadaşlar pres yapmak istiyorsan yani yumruk atmak için sana cesaret verecek şey kondisyonundur. Nefesindir. Nefesine güvenirsen pres yaparsın. Çok yumruk atarsın. Ama güvenmezsen pres yapamazsın. Çok fazla yumruk atamazsın. Hatta yumruk atmaya korkarsın yorulurum diye. Kesilirim 12 roundu çıkartamam diye. Çünkü 12 round rakibinle dövüşeceksin. Yani bu yüzden Anthony Joshua'nın zaten en büyük sıkıntısı şu. Anthony Joshua mutlaka ve mutlaka kondisyon çalışması lazım. Kondisyon ve nasıl söyleyeyim, roundlu koşuları çok yapması lazım. Roundlu koşuları çok yapması lazım. Bir de özellikle de çenesini çok güçlendirmesi lazım. Çene hareketleri çok yapması gerekiyor. Boynunu güçlendirmesi gerekiyor. Bir de biraz artık şu ağırlığı bırakması gerekiyor. Ağırlıktan uzaklaşıp böyle esnek yumruklar vurması gerekiyor. Mesela uppercut, alta, üste. Mesela ama çok esnek. Ağırlık oldu bodyciler gibi. Çok aşırı kas boksta kesinlikle iyi değil. Kas olacak ama şöyle vücudun esnek ama çok nasıl söyleyeyim, Kübalıların fiziği nasıl kaslı ama esnek. Aynı bu şekilde olacak. Canelo Alvarez'in fiziği gibi olacak. Ama hocam bence Canelo Floyd'u yenmişti o maçta. Canelo hakkını yedi. Yo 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 yo. Yenme yok. Özgür Sakarya kesinlikle yenme yok. Floyd'undu maç. Maç Floyd'undu. Floyd hiç yenilmemiş. IQ'su çok yüksek bir efsane boksör. Bence çok zeki bir boksör. Boksu iyi biliyor. Floyd çok zeki. Çok iyi defans yapan, zamanlamayı çok iyi ayarlayan ve çok hızlı hem de güçlü vurabilen bir isim. Bence Canelo Alvarez başka bir seviye. Pardon, Floyd Mayweather. Uyanış Selçuklu veya hocam izleyeceğim mi yarın? Aynen izleyeceğim. Çünkü o filmleri kaçırmıyorum Fatih Hocam. Birkaç film var, onları kaçırmıyorum aynen. Sen de izliyor mu bu filmleri? Mahmut Güneş. Hocam iyi akşamlar. Canelo'yu tebrik ederiz. Konu dışı belki ama ağır siklette Fury Usyk karşılaşması ne olur? Teşekkürler. Bence Tyson Fury'nin korkulu rüyası Usyk olacak. Bunu baştan söyleyeyim.
Eğer ki Joshua'yı geçerse Usyk Fury'ye çok sıkıntı yaşatabilecek bir boksör. Bence bu zamana kadar Tyson Fury'nin yaptığı maçlardan en tehlikelisi belki Klitschko, ikincisi de bu maç diyebilirim. Bu maç Tyson Fury için beklenmedik bir sürprizle karşılaşabilir, Usyk sürpriziyle. Tyson Fury bu maça çok dikkat etmesi gerekiyor. Sevil Turan, hocam ağır siklette Frank Sanchez sizce kemer alabilir mi? Efe Ajakba maçında çok iyiydi. Köşesinde Reynoso var, çok iyi bir boksöre benziyor. Aynen, Frank Sanchez iyi işler yapacak. Ayakları çok iyi, hızlı, akıllı, boksu iyi bilen bir isim. Zaten Kübalı. Kübalılar da kötü boksör genelde olmaz zaten. O da iyi işler çıkartacak zamanla. Metin Gündüz, Sinan Şahbissam da öyleydi hocam. Kalı değildi. Sinan Şahbissam Türkiye boksunun gelmiş geçmiş en iyi boksörüdür. Efsane bir isimdir. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Sinan Şahbissam Avrupa şampiyonu, büyükler dünya şampiyonu, birçok şampiyonluğa imza atmış. Ülkesine birçok alanda madalya getirmiş. Önemli bir isimdir. Türk boksunun aslında bir efsanesidir. Sinan Şahbissam yani bence Türkiye boksunda ilkleri yaşatmıştır Sinan Şahbissam Türkiye'ye. Prof kariyeri boyunca da çok iyi ilerlemiş. Tabii son zamanlarda sağlık sorunları dolayısıyla prof boksu bıraktı Sinan Şahbissam. Zaten boks bir yere kadar devam ediyor. Bir yerde bitiyor arkadaşlar. Elinde sonunda bir gün herkes boksu bırakacak. Kabuğuna çekilecek ama o gün gelene kadar devam ediyor arkadaşlar. Bize güzel anlar yaşatıyor. Evet, izliyorum abi. Seferov. Hocam peki sizce ağır siklette Alen Babic iş yapar mı? Karışmayı seven bir boksör ama boyu biraz kısa gibi şu anki ağır siklete göre. Birkaç maç daha yapsın, ondan sonra belli olur. Seferov. İş yapıp yapmayacağım. Birkaç maçını daha izleyelim. Fena bir boksör değil ama. Hocam ben senin Kübalı'yla bir maçını izlemiştim. Sen Kübalı'yı sağlam yenmiştin. Aynen, Kübalılarla çok karşılaştım. En az 2 defa olimpiyat şampiyon olmuş Ramirez'le karşılaştım. Robes Ramirez'le. Şu anda zaten prof dövüşüyor. Joshua Usyk maçının alt kartında dövüştü. Yine onunla yine bir Kübalıyla dövüştüm. Yine olimpiyat ikincisi bir Kübalıyla dövüştüm. 2 turnuvada Kübalılarla karşılaştım. Küba boksunu iyi bilirim. Kübalıları iyi tanırım. Ama şu bir gerçek. Bazen öyle Kübalılar var ki demir gibi vuruyor. Sanki yumrukla değil, eline bir demir almış, demirle vuruyor. Hani öyle güçlü vuruyor ki yani dersin ya, bu nasıl vuruyor, elinde bir demir mi var? Bazıları gerçekten öyle güçlü, bir de fizikleri nasıl çalışıyorsa çok güçlü oluyor bazılarının. Ama bazıları normal. Ama şu bir gerçek, bu adamlarda farklı bir güç var, fizik var. Yaşadıkları ülkeden mi, o güneşin verdiği o nasıl söyleyeyim, kemikleri güçlendiriyor güneş. Belki ondan bilmiyorum. Gerçekten onlarla çarpışınca vücudun kırılıyor, yani o şeyi hissediyorsun. Ama şu bir gerçek, ben Kübalılarla iyi dövüşüyorum. Küba boksu benim hoşuma gidiyor. Sadece İngiliz, Fransa boksu bana çok ters. Bir türlü ayak uyduramıyorum onlarla. Ama Kübalılara ayak uyduruyorum. Abi sence Vladimir Wilder'ın Fury'nin tekrar yol kesişir mi? Allah bilir ama belki yine kesişebilir. Neden olmasın? Kesişebilir. Klitschko geri dönüyor hocam. Yorumun nasıl olur? Bence Klitschko'nun geri dönmesi iyi olacak. Bence biraz dinlendi. Boksu özledi. Bence iyi işler yapabilir Klitschko. Zaten şu anda ağır siklette birkaç boksör hariç bir boşluk var. O boşluğu da doldurabilir Klitschko. Hocam siz de Klitschko kardeşler maç yapsaydı kim kazanırdı? Ya onlar ailesine söz vermiş. Annesine söz vermiş Klitschko kardeşler.
kesinlikle birbirleriyle dövüşmeyecekler. Zaten dövüşmüyorlar. E, Belli olmazdı. Boks bu. İkisi de birbirinden iyi boksör yani. Klitschko görünüyor hocam yorumun. Nasıl olur? Klitschko görünüyor hocam yorumun nasıl olur? Klitschko geri dönüyor. Ha, buna cevap verdim. Hocam sizce Klitschko kardeşe bassak ona cevap verdim. Hocam Bahadır Cacalov yakın zamanda Fury derecesine çıkabilir mi? Evet, bak şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Olimpiyat şampiyon oldu bu isim. Ama prof başka bir dünya. Tamam amatörde oldu. Bakalım prof da 12 roundu çıkartabilecek mi? 3 round dövüştü. Yani prof başka bir dünya dedim yani. Profa önemli olan o uyum sürecini iyi sağlayabilecek mi? Prof da nasıl iyi işler çıkartabilecek mi onu izleyip göreceğiz. Yani şu an bir şey diyemem. Olimpiyat şampiyonu oldu. Amerikalı'yı yendi finalde. Kötü bir boksör değil, iyi bir boksör. Ama prof tabi izleyelim bakalım. Bir geçsin profa. Tabii ki amatörde iyi olan profta da iyi işler çıkartır. Yani çıkartamaz diye bir şey yok. Ama birkaç maçını bir izleyelim bakalım. Bir geçsin. Klitschko şampiyonluk maçına çıkar mı sence? Belli olmaz. Şu anda yani boksu içine girecek birkaç maç bir yapsın. Bir bakalım yani boksu geriledi mi? E, Eski performansını yakalayabilecek mi? Ona yakın bir performans yakalayabilecek mi? Bakalım. Yakalarsa iyi işler yapacağını düşünüyorum Klitschko'nun. Sevil Turan tarihin en iyisi sizce kim hocam? Şimdi Sevil Turan sadece şunu deme şansımız yok. Dünyada birçok boksör var. Birbirinden yetenekli, birbirinden iyi boksör var. Şimdi Küba'da birçok kaliteli, birçok iyi boksör var. Olimpiyat şampiyonları, dünya şampiyonları. Yani Muhammed Ali desek birisi çıkıyor diyor ki ben Muhammed Ali'den daha iyiyim. Mike Tyson desek işte diyorlar Mike Tyson fazla abartılıyor. Yani dünyada birçok boksör var. Yani şu diyebileceğimiz bir isim yok. Ben onu söyleyeyim sana. Yani ama şu bir gerçek var. İsimler var. İşte saygı duyulan isimler. Ya Muhammed Ali Clay sadece boksuyla değil, yani söylediği sözlerle, etkileyici konuşmalarıyla, insanları etkilemesiyle efsane olan bir isim Muhammed Ali Clay. Yani şu anda Muhammed Ali Clay gözüküyor. İkinci Mike Tyson gözüküyor. Ben canlı yayında yazdım Plant Canalo'nun gözüne hedef almalı diye başka şansı yok. Sohbet çok zevk verici ilerliyor. Bu arada Gervonta Davis vs Lopez maçı sizce ne olur? Ryan Garcia, Josh Taylor gibi isimler birbirleriyle karşılaşırsa ne olur tahmininiz? Josh Taylor, Ryan Garcia'yı sağlam döver. Onu söyleyeyim. Gervonta Davis, Lopez'den olur dersen bu maç ne olacağı hiç belli olmaz. İkisi de sert boksör. İkisi de teknik, yetenekli boksör. Bu maçın sonucu 12 roundun sonunda belli olur. Birbirlerine yakın iki isim, iki güçlü boksör. Belli olmaz ama Vasil Lopez ikinci maç ne olur diyorsan Vasil direkt ben sana Vasil derim. İkinci maçta Lopez farklı bir Vasil görür. Yani bence Lopez'i ikinci maçta rahat geçecektir Vasil Lomachenko. Sevil Turan hocam Canelo zıplayarak yumruk atıyor. Planta'da öyle vurdu. Genelde bunu yapmaz boksörlere aşırı güvenden mi kaynaklanır? Şimdi şöyle yani bakıyor ki nasıl söyleyeyim karşı boksör zor bir durumda. Onu görüyor o yüzden zıplayarak vuruyor. Yani o an biliyor ki konsantre değil, dikkatli değil. Dikkatli olduğunu, konsantre olduğunu görse zaten zıplayarak o yumruğu vurmaz. Çünkü yumruk alacağını bilir, gelişine yumruk yiyeceğini bilir. E, O yüzden ne yapıyor? Bakıyor konsantresini yitirmiş, sert vurduğunu anlıyor. O yüzden öyle zıplayarak onu daha kaçırmıyor artık. Rahat bir şekilde yumruk atmaya başlıyor. Canelo Alvarez. Ramazan Sivri
Bu soruyu Mike Tyson prime zamanı izlediğim tüm boksörlerden yıkıcı gücü olan bir boksördü. Ya Mike Tyson sert bir boksör zaten. Bunu dünya kabul etmiş. Güçlü vuran, güçlü ve hızlı yumrukları olan bir isim. Mike Tyson knockoutçı bir isim. Yani bunu zaten kimse inkar edemez. Yıkıcı gücü var evet Mike Tyson'ın. GG Golovkin. Plant'ı tebrik ederim. Canelo karşısında 11 round dayandı. Saygıyı hak ediyor. Bence de ben takdir ediyorum Plant'ı. Ben bile yanıldım. Ben 3. 4. round Plant'ın knockout olacağını düşünüyordum. Ama şunu söylemekte fayda var. Ben her videomda şunu söylüyorum. Bazı boksörler devleşebiliyor. Plant da devleşti. Canelo Alvarez'in karşısında güçlü durdu. Dersine iyi çalışmış. Çalıştığı dersi ringe yansıttı. Ve çok güzel bir maç çıkardı. Keşke sonucu böyle olmasaydı. 12. son zil sesine kadar kalsaydı daha iyi olacaktı. Ama olmadı. Olsun. Bence boks fanlarının takdirini aldı. Canelo Alvarez'in de saygısını kazandı. Canelo Alvarez'de de ringden inerken çok iyi ayrıldılar. Birbirlerinden özür dilediler. Bence Plant karakter olarak iyi bir isim. Kendine güvenen bir isim. Annesini kaybetmiş. E, Polisler annesini vurmuş. Amerika'da nasıl söyleyeyim kızını kaybetmiş, çocuğunu kaybetmiş. O da hayatta kayıpları yaşamış psikolojikmen çok da iyi durumda değil. Belki çok ciddi duruşu, sert duruşu bu yüzdendir. Bence Plant'ın ben kötü birisi olduğunu düşünmüyorum. Hocam, hocam Mike Tyson çok abartılıyor diyenlere sorun şu. 20 yaşında ağır siklet şampiyonu oldu. Hala rekoru kırılmadı. Belki en iyisi değil ama en iyi hocaların yetiştirdiği ender özelliklere de bir boksör. Tabii tabii. Şöyle Mike Tyson ayrı bir ekol. Mike Tyson ayrı bir dünya. Mike Tyson'ın boksu çok farklı. O ayak hareketleri girmesi, aparkatları, kroşeleri vurması, insanları ring etrafındaki insanları heyecanlandıran bir boksör iyi boksördür. Mesela Canelo Alvarez maçları niye izleniyor? Çünkü ring etrafını heyecanlandırıyor. O bir andaki o hızlı çıkışları, ringdeki o özgüvenli duruşu, e, knockout edişi rakiplerine hani tekrar boks fanları ne diyor? Bir knockout'a da şahit olmak için maçını izliyor. Karakter olarak da sevilen bir isim, alçak gönüllü, mütevazi, o ekonomik durumun, o zenginliğin içinde rahat hareketleri, e, yani insanlar tarafından her zaman böyle isimler seviliyor arkadaşlar. Bu arada herkese selam. Aleyküm selam GG Golovkin. Rubik ve sen. Hocam buyur söyle. Canelo Beterbiev maçı şayet olursa böyle bir maç Canelo şansı ne görüyorsun? Şahsen ben Cabrio'nun Beterbiev'i iyi seyretmesini tavsiye ederim ve şans vermiyorum. Teşekkürler. Ben burada yüzde 60 Beterbiev alır derken %80 Canelo alır diyorum. Yani bu maçı Canelo alır Beterbiev'le maç yaptığında. Zaten Beterbiev istiyor. Canelo Alvarez Beterbiev'i geçemeyeceğine inanmasa belki bu maçı da istemeyebilir ama geçeceğini biliyor ki Beterbiev'i istiyor Canelo Alvarez. Ya ben şunu söyleyeyim. Beterbiev amatördeyken çok iyi bir boksördü. Çok iyi defans yapan, yumruklardan çok iyi çıkan, alta üste çok iyi vuran. Hatta bizim bir Türk boksörü de yendi, güçlü bir Türk boksörü de yendi Beterbiev. Ben Beterbiev'i canlı izlemiş bir ismim. Canlı bir şekilde Beterbiev'in maçını izledim ben. Amatör kariyeri iyidir Beterbiev'in. Aslında da Çeçendir. Çeçenler hem güçlü hem inatçı hem de savaşçıdır. Yani vazgeçmez. Beteriyev. Sevil Turan. Hocam Canelo için Terence Crawford ve Errol Spence Jr. ile de maç yapabilir.
orta siklette diyorlar. Nasıl olur sizce? Şanslar olur mu Canelo Alvarez karşısında? Bence Canelo'nun en zor rakiplerinden bir tanesi Errol Spence Jr., Terence Crawford. Bunlar akıllı boksörler. Zeki dövüşüyorlar. Aynı Canelo Alvarez gibi. Bu maçlar işte ortada maçlar. Bu maçların ne olacağı belli olmaz. Yani 3 boksör de birbirine denk boksörler. Boks zekası, yetenekli, akıllı ve güçlüler. İyi defans yapıyor. Bu boksörlerin hepsi yumruklarından iyi kaçan isimler. Üçü de bu maçlar belli olmaz arkadaşlar. Hani bu maçta şunu diyemem. Bak mesela bir Arthur Beterbiev maçında şunu diyebiliyorum. Yani %60 e, Beterbiev derken %80 Canelo'ya verebiliyorum. Ama bu maçta şunu diyemem. Bu 3 isim içerisinde yani bunu verme şansım yok. Çünkü Terence Crawford da çok başarılı bir isim. Errol Spence Jr. da bu 3 isim boksu çok iyi biliyor. Canelo, Terence, Errol Spence boksu iyi biliyor. Canelo'yu iyi boksör, köşesini dinleyen zeki boksör. Aynen yani köşesiyle çok iyi bir uyum içerisinde Canelo Alvarez bu uyumda Canelo Alvarez'e başarıyı getiriyor. Bence bu ikili bu şekilde gittiği sürece bundan sonra Canelo Alvarez çok daha iyi başarılara imza atacaktır. Köşesi de akıllı ve zeki bir isim. Eddie Reynoso. Ramazan Sivri. Deontay Canelo'nun ekibiyle çalışsa Tyson Fury karşısında sizce şansı olur mu? Olur. Yani olur. Ama bence e, Anthony Joshua onun kondisyon olarak belli bir seviyeye çıkaracak bir isimle çalışması gerekiyor. Eddie Reynoso daha çok teknik, akıllı, zeki boksa yönelik bir isim. Yani net yumruklara, puan alıcı yumruklara, knockout edici yumruklara yönelik boks yaptıran bir isim. Bence Anthony Joshua daha çok onu dediğim gibi kondisyon üzerine çalıştıracak, nefes üzerine prese dayalı boks yaptıracak bir isim lazım. Ona çok yumruk vurduracak. Yani böyle bir isimle çalışsa bence daha iyi olur. Özellikle de aparkat kroşelerini yakına girdiğinde aparkat kroşelerini vurup savunma yapması daha iyi. Mesela kısa yumruklardan çıkıp kısa direklerini vurması bu şekilde bir isimle çalışsa bence Usyk karşısında biraz daha şansı olur. Ama Eddie Reynoso dediğim gibi teknik boksu yaptıran zeki, akıllı boksa yönelik mesela 1-2, 1-2-3 çıkıp vurma bu tarz boksu yaptıran bir isim. E, Deontay Deontay Canelo'nun ekibiyle çalışsa Deontay Wilder. Ben Joshua'yı anlattım ama aynen Deontay Wilder da çalışsa yani Deontay Wilder aynen Canelo'nun ekibiyle çalışsa Deontay Wilder'a yarar. Aynen öyle. Ramazan Sivri. İyi işler yapar. Deontay Wilder'ın boksu daha güzelleşir bence. Bir saniye. GG Golovkin 21 Yumruk Rubikin ve sen dostum Canelo ve Beterbiev'i yenecek. Bahadır'ın Prof'ta 8 maçı var hocam. 8'de 8 KO çok iyi başlangıç bence. Yani 8 maç 8'de kalsa başlangıç güzel aynen. 8 ya da 9. roundda Canelo bir kroşe attı. Boşa gitti. Tutsaydı erkenden yatırırdı hocam. Aynen öyle. Bazen öyle bir yumruk attı ki Canelo Alvarez burnunun tam ucundan geçti Caleb Plant'ın. Tam burnunun ucundan geçti. O yumruk tutsaydı belki de daha erken nakavt olacaktı Caleb Plant. Ömer Yılmaz Canelo'yu parlatan isim Golovkin'dir. Bence de. Mahmut Güneş hocam cevaplar için teşekkür ederim. Rica ederim Mahmut Güneş. Gennady Golovkin 20
21 20. Ömer Yılmaz. Hayır arkadaşım bak. Neyse bu işte. Hocam Canelo'yu belki Carlo zorlar. Aynen olabilir. Carlo zorlayabilir. Güçlü bir isim. Ömer'i parlatan derken deneyimi kazanma anlamında reis. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ömer Yılmaz şunu söyleyeyim. Canelo Alvarez yani siz iyi boksörlerle maç yaptığınız zaman bunu unutmayın. Hep iyi boksör size bir tecrübe kazandırır. Çünkü mesela rakibin sana nereden iyi yumruk vuruyor artık sen de o yumruk nereden alıyorsan sen de o yumruğa çalışırsın. Mesela Canelo Alvarez bu zamana kadar kimle maçlar yaptı? Daniel Jobs, Sergey Kovalev, Gennady Golovkin, Floyd Mayweather, Erislandı Lara birçok kaliteli isimlerle, tecrübeli isimlerle maç yaptı. Her maç aslında ona bir tecrübe kattı. Mesela ne diyor? Floyd Mayweather maçı aslında bir kayıp olarak görmüyorum. Çok iyi dersler çıkardım o maçtan diyor. Çok şey öğrendim diyor. Bence de yani e, Canelo Alvarez şunu söylemek gerekirse ring içerisinde çok boksu gelişen bir isim. Bence isimlerden bir tanesi Canelo Alvarez'dir. GG Golovkin. Hayır, Canelo zaten güçlüydü. Çenesi, fiziği bir de onu çalıştıran antrenör. Canelo şu an zaten ağır kalıyor. Hafif ağırda hem hızlı hem de kondisyonu hem de yumrukları yavaşlayacak. Evet Erdal Usta katılıyorum. Eddie Reynoso başarılı birkaç antrenörlerden bir tanesi. Aynen öyle. Akıllı bir isim. Akıllı. Eddie Reynoso akıllı boks yaptırıyor. Akıllı ve zeki bir adam. Yani karşı rakibi iyi analiz edip iyi çözebilen bir isim. Ve köşeye geldiğinde Canelo Alvarez de zaten şunu söylüyor. Diyor ki sağ solunla aldat, sağ kroşeni sol aparkatını vur diyor. Sen diyor burada vurunca diğer tarafa yatıyor. O tarafa yumruğunu vur. Veya diyor ki yakın dövüş. Yakın dövüşte yumruk vurabiliyorsun. Yakında vurduğunda sana yumruk vuramıyor. Distansta oynadığın zaman sana yumruk vurabiliyor diyor. Ne yaptı? Son 2 round yakına girdi Canelo. Yakına sokuldu. Aparkat kroşelerini çok etkili vurdu ve knockout etti. S-Spor, S-Spor. Artık S-Spor'da bizi takip ediyor. S-Spor Plus mı bu? Yakında herhalde bütün boks kanalları, spor kanalları buraya gelecek. Yavaş yavaş. Joshua'nın rövanş maçı ne zaman? 2022'de. Hocam adam 4 dörtlük güç var, teknik var, pres var, iskim var. Daha ne olacak? Aynen Halil. Her şey var. Canelo Alvarez'de var. Ama sanki bu maçta biraz daha kondisyon bir tık gerideydi. Canelo Alvarez'in. Canelo GG'yi demiş ki süper orta siklet çıkarsa seninle maç yaparım. Aynen dedi. 76 kiloda Gennady Golovkin gelirse ben hazırım dedi Canelo Alvarez. Adem Taş'tan Carlo'da plant ayarında bir boksör Canelo'yu sanırım sadece zaman yenecek. Aynen öyle. 7-8 yılda Canelo Alvarez boks ringlerinde olacak. Onu söyleyeyim. Hocam belki inanmazsınız ama 10. roundda 11'de Caleb düşer dedim. 10. roundda da Caleb'in kondisyonu bitti. Ya şöyle demek ki Ömer Yılmaz gözlem yeteneğin güzel. Yani bir boksörün ne zaman düşeceğini biliyorsun, görebiliyorsun, hissediyorsun. Ve bu kimi boks fanlarında boksu takip eden insanlar ben bakıyorum bazen mesela bana da öyle boksörlerle ilgili etkili yorumlar yapıyorlar ve ben de onları zaten takdir ediyorum. Yani hatta bir tane vardı bir isim de vardı Muhammed Pazarov. Çok güzel yorumları vardı. Etkili yorumları da vardı. Boksu iyi biliyor. Boksörlerin neler yapabileceklerini iyi biliyor. Onunla iyi bu konuda şey yapıyorduk. Yani boksu tartışabiliyorduk. Yaptığı yorumların hepsine de yani e, parmağımı basıyordum. Yani etkili yorumları vardı. Censi sağlam boksörü, çenesi sağlam bir boksörleri çeneden nasıl nakavt edilir hocam? Ya çenesi sağlam bir boksörü nakavt nasıl edeceksin yani? Tam çene ucuna yerse ne kadar sağlam olursa olsun yani etkili bir yumruk yerse çeneye
Doğal olarak bir çöker ama çok sağlamsa bir şey olmaz yine de. Özgür Sakarya. Hocam Plant maçtan evvel çok korkmuş. Korkmasa belki zorlardı. Yok yok yok. Korkma yok Plant'ta. Kesinlikle yok. Özgür Sakarya. Çünkü ben şöyle ringe gelirken öyle gözlerinin içine baktım. Caleb Plant'ın çok rahat, sakin, ringe yürüyüşü çok sakin, özgüveni yerinde, rahat. Ben gerçekten onun özgüvenli oluşuna, sakin oluşunu takdir ettim. Ringde de sakindi. Yani bütün herkes de görmüştür. Yani o rahatlık, o sakinlik üzerinde vardı. Ama şu bir gerçek. Son iki round bir bucalattı. Bir panikledi. Üzerinde bir çekimsellik oldu. Hani bir knockout olacağım modu olduğu üzerinde zaten knockout oldu o zaman. Biraz çekimsel dövüşmeye başladığında Canelo zaten anladı. Knockout etti. Arkadaşlar yeni gelen arkadaşlar da varsa kanala abone olmayan onlar da abone olsun. Bildirimleri açsın. Canlı yayın yaptığımızda haberdar olsunlar. Geç kalmasınlar. Dur bir saniye. Hangi yorum okumuştu? Hocam Plat evvel çok korkmuş. Ömer Yılmaz. Hocam yere düştüğünde kendinde değildi zaten. Aynen öyle değildi zaten. İlk yere düştüğünde zaten kendinde değildi. Kendinde değildi. Hakem ikinci başlattığında da zaten uyuyordu. Zaten bunu Canelo Alvarez'de gördü. Zaten zıplayarak yumruk attı. Ellerini açıp yumruk atmaya başladı. Zaten onun kötü durumda olduğunu anladı. Ondan sonra nakalt etti. Direklerini vurdu. İpe yasladı. Vurdu. Nakalt etti. Seferov. Çenesi sağlamsa kulağı altına vurmak mantıklıdır. Kulak denge merkezidir. Örnek Wilder ilk maçta 2 maçta da kulaktan yattı. Fury de zaten hem ağırlığıyla yordu Wilder'ı hem de kulak altına vurarak yendi. Aynen bu kulaklar dengeyi sağlar. Buraya bir yumruk geldiği zaman ister istemez boksör bir çöker. Aynen. Deontay Wilder'da zaman zaman yumruk aldığında bu anları gördük. Tornados. Ahmet Aliyev, Ahmet Aliyev, Giyasov, Madrimov bu isimler için ne diyorsun? Hocam tanımıyorsan not olarak takip etmeni öneririm. Dur ben o isimleri not alayım. Ben bir not alayım bu isimleri. Ben o isimleri bir bakayım baştan izleyeyim. Sonraki canlı yayında şey yapayım. Nasıl söyleyeyim? Sana bokslarını söyleyeyim. Ahmet Aliyev. Bu isimler bir amatör mü? Tornadox. Bu amatör mü bu isimler? Bir tanesini sanki biliyorum gibi geliyor ama bana. Ömer Yılmaz. Hemen kalktı hata yaptı. Bence biraz oturması lazımdı. Aynen öyle. Biraz oturması lazımdı. Hakem de çok hızlı sayıyordu. Hakemin de yavaş sayması lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Biraz yavaş sayıp yani çok hızlı değil, çok yavaş da değil. Normal sayıp hem biraz da kendine gelmesi gerekiyordu ama hakem çok hızlı sayıyordu. Abi çeneyi nasıl güçlendiririz? Bu mümkün mü? Mümkün. Mesela elinle tut, bastır. Böyle bastır. Bu şekilde güçlendirirsin. Özgür Sakarya atağa kalkmadı ama vurmaya çekindi biraz. Aynen çekindi çünkü sert bir yumruk yedi. Bu yüzden çekindi. Yücel Mutlu. Hocam Canelo çok zeki boksör ve güçlü. Şu anda prime döneminde
yenilmesi imkansız gibi bir şey oldu. Ya iyi boksör zaten kolay kolay da yenilmiyor ama dediğim gibi performansı bir tık daha gerideydi. Yani eski performansı o bir iki üçlü ataklar yoktu. Kombinelerini göremedik bu maçta. Bence ya şöyle 3-4 maç yapıyor senede. Ağır maçlar yapıyor bazen ama bu maç çok bence ağır maçlar yapmadı. Avni maçı, Callum Smith maçı bence onun için çok zor maçlar değildi. Billy Joe Saunders maçı bence ağır maçlar değildi bunlar onun için. Böyle ağır yumruklar yemedi Gennady Golovkin gibi. Gennady Golovkin gibi sert maçlar, böyle sert yumruklar yemedi. Bence bu seneki maçlar öyle çok onu böyle yıpratacak maçlar değildi bence. Şahsi benim fikrim. Belki katılan arkadaşlar vardır yoktur. Orasını bilemem. Benim düşüncem bu şekilde. Ee, Halil A. Hocam uzun boyun avantajını kullanamıyorsun. Karşında güçlü rakip varsa giriyor içine. Bence kısa daha avantaj, içeride daha net. Şimdi şöyle bir şey, mesela boyu kısa, birinin boyu uzun. Kimi uzun boyu nasıl kullanırsın? Uzun boyluysan rakibini yaklaştırmasın. Geldiği anda vurursun. Geldiği anda vurursun. Mesela kapanırsın, vurduğu anda ne yaparsın? Açık verir, yukarıdan vurursun. Aslında boy avantaj kullanabilirsen. Mesela kısa boylusun, rakibin uzun boylu ama ne yapıyorsun? Şeylerin çok iyi. Mike Tyson gibi. Ayakların çok iyi, bellerin çok iyi. Ne yapıyorsun? Ayaklarla bel hareketleriyle yaklaşıyorsun. Aparkatların kroşelerini çok iyi vuruyorsun. Rakibin atıyor çıkıyorsun. Kroşe atıyor çıkıyorsun. Atıyor çıkıyorsun. Sana vuramıyor. Bu sefer de ne oluyor? Boyda kısa olması da bir şey ifade etmiyor. Önemli olan kısa boyda kullanabilmesi, uzun boylu da o avantajını kullanabilmesi. Cap kimdir hocam? Daniel Jacobs'tur. Bazen şöyle bu isimleri bazen yanlış söyleyebiliyorum, yani tam şey yapamıyorum. Ama böyle mesela hızlı söylerken öyle oluyor. E, Daniel Jacobs. Aynen. Daniel Jacobs. Prof bunlar sıfırlarda gidiyorlar Özbekler. Prof bunlar sıfırlarla gidiyorlar Özbekler. Şimdi şöyle, Özbek boksörler iyidir. Özbek, Kazak boksörler dayanıklı, güçlü boksörlerdir. Hani inatçı, savaşçıdırlar. Kolay kolay maç vermezler. Kolay kolay da vazgeçmezler. Onu söyleyeyim. Özbek boksörler fena değildir. Hatta bende Özbek boksörün birinin izi var. Kaburgamı kırdı. Kaburgamın kırık olduğunu anlamadım. Hatta şu anda kaburgam yanlış kaynamış. Onu da bir gün bir video çekersem göstereceğim. Özbek'le de maç yapmıştım var Özbeklerle. Keşke hayat boks konusunda önümü açsaydı. Boks çok ama çok hoşuma gidiyor. Boksun mantığından tutun da mücadelesinden, her şeyinden zevk alıyorum. Ama gelin görün ki hemşire oldum. Sağlık olsun Seferov. Yani olsun, hemşirelik de güzeldir. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bu spor, doğrusunu söylemek gerekirse, yani ülkemi kötülemek amaçlı olmasın, İngiltere'de, Amerika'da daha çok zevkli yapılıyor bu spor. Yani zevk alarak yapıyorlar. Nasıl söyleyeyim, eğlenerek bu sporu yapıyorlar. Ama burada sanki ızdırap çekiyoruz yani bu sporu yapıyoruz diye. Yani bu kadar insana bir baskı olur mu yani? Bu kadar sporcu üzerine bu kadar baskı olmaz yani. Sanki boks mu yapıyor, bir savaş mı veriyoruz? Anlamadım yani. Sadece işimizi yapamıyoruz, onu söyleyeyim. Sadece işimize odaklanmamız imkansız. Dış etkenlerle de mücadele etmemiz gerekiyor. Yani sadece antrenman yapmak, rakibimize odaklanmak değil, işimize. Yok. Dış etkenlerle. Yani sadece odamızda dinlenmeyeceğiz. Çıkacağız, bir siyaset de yapmamız gerekiyor. Ama bunu da ben yapamıyorum. Yani beceremiyorum. Bunu yapamadığım için de yani şu anda buradayız. Çok şükür. Bu halimize de şükür. Şimdi Ömer Yılmaz. Hocam dikkat ettin mi? Canelo iplere dayanıp gel üzerime dedi. Kalep kondisyona güvenip pres yapmadı. Aynen öyle. Yani gelmedi, demek ki yumruk atsaydı yorulacağını düşünüyordu. Round'u çıkartamayacağını düşünüyordu. Kaburgan için özür dilerim hocam.
Sen Özbek misin yoksa? Özbek misin? Onu söyle bana. Özbeksen Özbekistan'a geleyim. Özbek adına dövüşürüm. Özbekistan'da zaten bir tane Türk yurdudur. Özbekistan adına dövüşeceğim. Azerbaycan, Özbekistan, Kırgızistan bu ülkeler adına dövüşebilirim. Türkiye'de artık bize dövüşmek yasak ettiler. Neden bilmiyorum. Tamam, Özbeksen iyi. Özbek boksörler iyidir. Rica ederim. Özgür Sakar. Hocam spor salonlarındaki koşu bandı mı iyidir yoksa dışarıda koşmak mı? Dışarıda koşmak her zaman çok çok daha iyidir. Özellikle de doğada koşmak. Koşu bandında sadece nasıl ayaklarını hızlandırmak için koşabilirsin. Ama mutlaka dışarıda kondisyon için. Dışarıda koşu. Arasında çok fark var. Erdal Baba Gennady Golovkin bunca tecrübesine rağmen neden çok yumruk alıyor? Buna değinebilir misiniz? Şöyle. Ya şöyle kendine güveniyor Gennady Golovkin. Yani yumruk alıp yumruk vuruyor. Yani risk alıyor. Mesela kimi ne yapar? Garanticidir. Yumruk yiyeceğim diye kolay kolay yumruk vurmaz. Çok uygun bir pozisyonu bulduğu zaman yumruk vurur ama kimisi de risk alır. Bunlardaki Vasil Lomachenko, Gennady Golovkin bunun gibi birçok boksör var böyle risk alır. Hem vurur hem yer. Tabii Bey. Tabii Özbey'im. Adem Taş'tan vücuda vuruş almamak için çeneyi açık bırakmıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Boksta sadece yumruk vurmak değil. Yumruk vurmak değil. Boksta yumruğu vururken, atarken karşıdan o yumruğun da geldiğini hesap edeceksin. Mesela sen şimdi ne yaptın? Diyelim ki sağ yumruk vurdun. Karşıdan da sağının geleceğini düşünebileceksin. Aynı yumruğun sana da çıkacağını. Bu sefer yumruğu atarken buradan da yatıp yumruktan da kaçabileceksin. Yani önemli olan akıllı boks yapan bu. Mesela yumruğu attın yumruğu mesela karşıdan mesela attığın yumruk gel. Tık çıkabileceksin yani. Ne yapıyor mesela? Andy Cruz Gomez'in boksunu iyi izleyin. Hani ne diyorum ben? Videolarımda bu boksörün üzerinde boksa dair her şey var. Yani bel hareketleri, kaçışları, refleksleri, zamanlama, hız, güç. Yani olması gereken her şey var. Zaten olimpiyat şampiyonu. İşte dünya şampiyonu oldu yakında. Yani boks bu. İyi akşamlar. Muhammed Kebir iyi akşamlar. Hoş geldin. Muhammed Güneş hocam sizin eski videoları bulamadım. Kısaca Fury Wilder maç analizi yapar mısınız? Fury Wilder maç analizi Fury ya şöyle bir şey söyleyeyim. Wilder aslında Tyson Fury'yi yenebilecek kapasitede bir boksör. E, aslında yenebilir. Ama bekleyerek Tyson Fury'yi yenmesi imkansız. Tyson Fury beklediğin zaman yumruk yersin. Tyson Fury gibi boksörlere pres yapacaksın. Yumruk vuracaksın. Yani karşısında böyle Robocop gibi durduğun zaman yumruk yersin. Herkes vurur yani böyle Robocop gibi duran isme. Bellerin oynayacak, aldatacaksın, kandıracaksın. Yakından yumruk vurabileceksin. Sen sadece tutacaksın. Sağ direkt sol aparkat. Bu değil. Her yerde dövüşebileceksin. Yakın, uzak, orta distans. Bunları yapması gerekiyor. Yani onunla ilgili şey yap. Mesela benim analizim vardır. Şey yap. Tyson Fury Deontay Wilder maç analizi yazarsan benim videom çıkar zaten karşına. Burada şimdi arkadaşların sorusunu cevaplayayım. Seferov. Muhammed Kebir dostum. Neyse o ikinin arasında. Katılıyorum abi. Andy Cruz yumruk yemeden yumruk atmayı çok iyi biliyor. Aynen öyle. Özgür Sakar'ı yumruk atarken ABD'li boksörler gibi omuz defansı yapmak lazım. O omuz defansını yapmak için öncesinde bunun üzerine çok çalışmalısın. Yani sistemli bir şekilde çalışman gerekiyor. Sistemli bir şekilde çalışmazsan
Bu boksu kimi boksörler mesela Floyd modelini yapmak istiyor. Omuzuyla iskif yapıp bu şekilde bazen ne yapıyor? Buradan tutuyor, buraya açıyor. Buraya yumruk atıyor, alıyor, buraya alıyor. Yani onu yaparken çok iyi kapanman lazım mesela. Çok iyi. Bu şekilde. Yani bunun üzerine biraz yoğunlaşıp bu stili o şekilde kullanman gerekiyor. Ah, Özgür. Aynen Seferova adam taraflı ve yalan haber yapan karaktersiz biri. Muhammed Kebir dostum. Buraya geç çoğumuz. Muhammed Kebir dostum. GG Box'tan buraya geçtik. Galiba çoğumuz orası sarmadı. Özgür Sakarya yumruk atarken aynen Sefer o adam taraflı ve yalan haber yapıyor. Karaktersiz biri. Fatih Koca Türkiye'de Türkiye'de boksa karşı çıkan yarı dine karşı çıkıyorlar. Bir de söyle diyorlar sen zayıfsın, boks yapamazsın. Bir de zanlanıyorlardı. Kaslı oldun mu boksör olur diyorlar hocam. Şimdi Türkiye'de şöyle bir şey var. Senin yaşın geldi, artık onun yaşı geldi, boksu bitti onun. O yaşlandı. Abi böyle bir şey yok ya. Bunu söyleyen insanlar gerçekten saçmalıktan başka kesinlikle hiçbir şey değil ya. Böyle bir saçmalık olur mu ya? Biz de şimdi dövüşen boksörlerin hepsi bizim zamanımızda bizim o kadronun kemik kadronun olduğu dönemdeki milli takım kampındaki boksörlerle biz de aynı maç yapan boksörlerin hepsi şimdi Avrupa, Dünya, Olimpiyat şampiyon oldu. Şu anda hala da dövüşüyorlar. Bizim yaşımız geldi. Bizim boksumuz bitti. Yok yaşlandı. Yok. Abi böyle bir saçmalık var mı ya? Ben 35 yaşındayım. Hala dövüşmek istiyorum. Ben vücudum istiyor bunu. Refleks veriyor. Ha kendime inanmasam ringe çıkarım. Kendimi denerim. Dövüşemezsem yine dövüşmem. Ama baktım ringe çıktığımda iyi işler yapıyorum. Devam ederim. Giderim. Benim performansım boksumun en iyi döneminde Türkiye şampiyonu oldum. Kampa çağırmadılar. İşte hocaları arıyorsun. Ayrı bir şey söylüyor. Ne yapalım şimdi? Biz şimdi gidip ben bir ülke adına dövüşsem oraya dünya şampiyonu veya dünya ikincisi Avrupa'dan madalya alsam derler ki ülkesini bıraktı gitti işte başka ülke adına dövüşüyor. Böyle bir şey yok ya. Ee, Ben kaçar iyi geceler hocam. Ben kaçar iyi geceler Fatih hocam. Görüşürüz. Hocam kanalı çok faal yapmadı mı sizce? Eliyle kafasını itirip ipten dışarı atmaya çalıştı. Kafasını eliyle tutup diğer eliyle yumruk attı falan. Hakemi ben beğenmedim. Şimdi Muhammed Kebir burada hakem müdahale etmesi gerekiyordu ona. Yani hakem stop dur işte elinle bastırma demesi gerekiyordu. Burada hakemde biraz sıkıntı vardı. İşte maçta hızlı sayması, işte o gibi müdahale etmemesi. Bence burada hakem biraz dikkatli değildi yani bu konularda. GG Sports GG Sports adminini ben de sevmedim. Ya bu adam aslında ben baktım yani ben bazen de mesela bu ismin şey yapıyorum yani mesela çok bu isimle ilgili yorum yapıyorlar. Bu isim benim bildiğim sadece boks haberleri yapıyor. Yani bunun beğenmedikleri insanların neyi ben onu anlamadım. Yani haber yapıyor. Boks ilgili teknik bir video paylaşmıyor. Mesela benim gibi analiz yapmıyor. Bence herhalde boks geçmişi de yok. Benim bildiğim kadarıyla sadece haber yapıyor. Boksörlerin nasıl söyleyeyim ne söylediklerini, boks maçlarının tarihini bu şekilde şeyler paylaşıyor ama bilmiyorum yani insanlarla nasıl bir diyalog içerisinde hangi konularda anlaşamıyor, sorunlar yaşanıyor. Gerçekten bununla ilgili bana bu spor kanalı ile ilgili çok şikayet geliyor. Ben de çok fazla sonuçta ben de bu işi yapıyorum. Çok fazla müdahale etmek istemiyorum ama bilmiyorum artık ne oluyor yani takipçileriyle nasıl sorunlar yaşıyor bilemiyorum yani. Ama ben karışmam yani o benim sorunum değil. Ben dediğim gibi buraya gelene gelme diyemem, gidene de gitme diyemem.
Beni seven, beni dinlemek isteyen burada kalır. Dinlemek istemeyen, mesela benim yorumlarımı beğenmeyen de o tarafa gidebilir. Yani buna o da karışamaz. Ben de karışamam işin açıkçası. Ben o isimle ilgili olumsuz veya olumlu bir şey söyleyemem. Herkes kendi işini yapıyor. O da bildiği yoldan gidiyor. Ben de bildiğim yoldan gidiyorum. Kendi bildiğim konuları anlatıyorum boksla ilgili. Bir şey diyemeyeceğim. Erdal abi, sparringde el sakatlanmalarına nasıl önlüyordun? Benim parmak hep zedeleniyor. Bir saniye. Çok güzel bir soru sordun güzel kardeşim. Senin parmakların her zaman zedelenecek. Yumruklarını düzgün vurmuyorsun. Benim iki parmağım da kırıldı zaten. Zaten bak, benim parmağı görüyor musun? İki parmağım da kırıldı benim. Yumruğu yanlış vurmaktan. Benim söylediklerimi yap. Hiçbir şey olmayacak. Bu iki parmağın üzerinde şınav çek. Bak, bu iki, bak, parmakların üzerinde şınav çek. Bu iki parmağın da üzerinde şınav çek. Tek ama parmaklarla. Ve sonrasında yumruk vururken bak, unutma. Yumruğu nasıl söyleyeyim? Bu şekilde vurma bak. Bu şekilde vurma. Bu şekilde vurursan parmağın kırılır. Tamam mı? Böyle vurma. Bu şekilde vur kroşeyi. Tamam. Bu şekilde. Tamam. Bu şekilde kroşeyi vurursan parmağına hiçbir şey olmayacak. İstediğin kadar vur. Bir de aparkat vururken bak, dikkat et. Bak, bu şekilde vurma. Aparkatı biraz da avuç için yukarı doğru olsun. Tamam mı? Avuç için yukarı doğru baksın. Biraz da açıktan vur aparkatlarını. Çünkü rakibinin dirseğine geliyor. Bu şekilde vurduğun zaman parmağın kırılabilir. Buna dikkat et. Tamam. Bir de rakibinle maç esnasında çarpışırken bu kolların güçlü olsun. Bu kolların güçlü olması için barfix çek, demir çalış, bir de lastik çalış. Çünkü gergin olsun, çok hızlı çıkar kolun, anladın mı? Bunu bir lastik gibi düşür kolun. Damarların gerilir ve yumruk hakkında çok hızlı çıkar. Bu şekilde çalış. Ya buradan çok da fazla söyleyemem ama zamanla daha etkili anlatımlarım olacak bu konuyla ilgili. Sefero, ya insan taraf tutabilir mi? Ama GG Sports hep kendini haklı görüyor. Karşı görüşler hep yanlış. Bilemeyeceğim. Yani onun demek ki düşüncesi o şekilde. Aynen, hızlı sayıda plant daha yere düşmeden 6 diyor da adam, aynı hakem Fury'e 14 saniyede saydı 4. roundda. Algısı yapıyor. Seferov aynen. Aynen. GG Sports denen karaktersiz, onun yalan haberlerini ortaya çıkartınca sahte hesapları ile gelip bize küfür eden bir karaktersiz maalesef. Ben bilmiyorum yani niye böyle bir şey yapayım. Ben mesela sahte bir isim kullanıp yani beni takip eden bir insana şahsen ben bu şekilde bir şey asla ve asla yapmam. Yani benim zaten bir kanalım var. 2 tane de şey var, onların da takipçi yok. Onları zaten kullanmıyorum. Sadece bir kanalım var. Başka yok benim zaten. Yani böyle bir şey olma şansı yok yani. Bu şekilde ne bileyim yani, bence olmaz. Ben şimdi beni şahsen, ben kesinlikle şunu da buradan belirteyim. Ben bir şey paylaşıyorsam resmi hesaplardan, dünyanın takip ettiği resmi hesaplardan bilgi alarak paylaşıyorum. Kesinlikle kafamdan bir şey uydurmuyorum. Ha, boks hakkında konuşurken kendi bilgimi aktarıyorum. Kendi ringde yaşadığım, antrenmanlarda çalıştığım kendi bilgilerimi aktarıyorum. Ama onun dışında boks haberleriyle ilgili, maç tarihleri, boksörlerin ne söyledikleriyle ilgili kesinlikle resmi hesaplardan alıyorum ve size aktarıyorum. Bilgilendiriyorum. Kesinlikle ezbere bir şey yok yani, onu söyleyeyim. Hocam, GG Sports hakkında burada boş boş dedikodu yapıyorlar sadece. Türker Uğur. Ben bilemem. Ben sadece yapılan yorumları okuyorum. Ben bir şey demiyorum. Yani kesinlikle. O onlarla onların arasında ben karışamam. Ne de dedikodusu, oraya yazdım. Ben bu yorumları hiçbir zaman yancısı olmadım. Oradaki adminin güzel iş yaptığı noktalarda da takdir ettim. Like attım. Ama siz adamın head şeyini
sualsız katılıyorsunuz. Adem Taş'tan Erdal abi eldiven markalarından Cleto Reyes önerir misin? Eldiven markalarından Adidas, Everlast bu eldivenleri kullanabilirsin. Top 10 olabilir. E, Yani bu eldivenler iyidir. Özellikle de Everlast ele çok iyi oturuyor. Everlast da kullanabilirsin. Bence Adidas en güzeli. Adidas eldivenler güzel, rahat. E, O kim ki onun hakkında dedikodu yapalım. Biz izleyiciyiz. Bize ne istediğini yapar. YouTube özgür bir platform. Aynen öyle. Yani YouTube özgür bir platform. Zaten YouTube'da argo konuşamazsın. Tahrik edici veya bu şekilde bir şey konuşamazsın. Çünkü YouTube buna izin vermiyor zaten işin açıkçası. Ben de mesela burada istediğim her şeyi rahat bir şekilde söyleyemiyorum. Çünkü tahrik edici cümleler kullanamıyorsun. YouTube istemiyor bunu işin açıkçası. Amir Emircan Küçük. Canelo siklet çıkmalı mı hocam? Yok bence bu siklet iyi yani. Siklet çıkmasa iyi. Yani bu siklet de bence iyi. Siklet çıkmamalı bence. Bu siklet onda iyi bence şu anda. Ömer Yılmaz. Canelo'yu yormadan yenmenin çok zor olduğu belli. Yormadan yenmenin çok zor olduğu belli. Canelo'yu bir boksör nasıl yorar? Gene de Golovkin gibi pres yapacaksın Canelo Alvarez'e. Yani sokulacaksın. Ona nefes aldırmayacaksın. Durmadan yapışacaksın Canelo Alvarez gibi yumruk vuracaksın. Aparkat, kroşe. Mesela yakında aslında Canelo Alvarez yumruk açıldığında çok nasıl söyleyeyim yumruk yemeye müsait oluyor böyle mesela. Açılıyor. Yumruk atarken çok açıyor kendisini mesela. O an çok hızlı bir şekilde vurabilir rakipler. Bir iki yakalayabilir. Ama hemen kapanması lazım. Yoksa çok sert yumruklar yer sonrasında. Abi garsız dövüşmenin avantajı ve dezavantajı nedir? Ya yeri geldi şimdi çok fazla gard aldığın zaman kendini çok sıkarsın. Bazen mesela eller aşağıda indirip yumruklar atacaksın. Yani şöyle yeri geldi açık yeri geldi kapalı dövüşmeyi bileceksin. Her türlü boksu yapacaksın. Mesela yeri geldi ellerini aşağı indireceksin. Rakibin üzerine giderken çıkıp vuracaksın. Çıkıp vuracaksın. Mesela yeri geldi gardını alacaksın. Bel hareketleriyle rakibe sokulup aparkatlarını, kroşelerini vuracaksın. Yani e, dediğim gibi mesela şeyi izleyin. Bak arkadaşlar. Hüseyin e, mutlaka eğer amatör boks yapıyorsan mutlaka Andy Cruz Gomez'i yakın takip al. O boksörü çok izle. Ayak hareketlerine, yumruk atışlarına, çıkışlarına her şeyine çok dikkat et. Boksun çok gelişir güzel kardeşim. Hocam konuların çoğunu konuştuk. Çok verimli bir sohbet. Samimiyet önemli. Aynen öyle yani samimiyet olmasa burada bu arkadaşların işi yok. Yani demek ki samimilik var ki arkadaşlar burada sağ olsunlar. Muhammed Kebir Canelo'yu ben dün kötü gördüm. Billy Joe Saunders karşısında daha iyiydi bence. Pivol ya da Beterbiev onu öttürür. Yani ben de performansının bir tık gerisindeydi ama çok da kötü değildi yani normal. Ama sanki konsantre değildi. Böyle bu maçta sanki biraz duygusal hareket ediyordu. Planta kafayı takmış. Yani nasıl söyleyeyim o psikolojiyle bence ringdeydi. Mesela rahat sakin olsaydı daha iyi dövüşebilirdi Canelo Alvarez. Bünyamin Zeyrek. Peki Golovkin'le 3. maçı yapsalar Golovkin'in knockout etse tüm zamanların en iyi orta sikleti olabilir mi?
Şöyle bir şey olur. Yani artık herkesi susturur. Onu söyleyeyim sana. Herkesi susturur. Bünyamin Zeyrek. Bu konuyla ilgili Gennady Golovkin ile ilgili çok yorum var. Özellikle de e, ilk maçıyla ilgili artık insanlar susar. Hocam Canelo ile üst sikletteki uzun boyluların oynaması mümkün mü? Ya fark etmiyor Canalo'lar için. Callum Smith de uzun boyluydu. Callum Smith'i de rahat yendi. Fark etmiyor yani bir boksörün uzun olması, yani o boyunu kullanabilirse iyi. Kullanamazsa bir şey ifade etmiyor. Callum Smith'le maç yaptı, yendi. Callum Smith'in de boyu uzundu. Emirhan Küpkük. Canalo'yu Pitbull köpeğine benziyor. Canalo'yu bir saniye ne? Canalo'yu Pitbull köpeğine benzetiyorum. Yok. O kadar da değil de. Ee, Ben Andy Cruz'u izliyorum. Amatör boksörüm o kadar çok şey kattı ki bana. Ha? Bak sen akıllı bir isimsin o zaman. Andy Cruz'u izliyorsan senin boksun gelişir. Sen benim gözümde akıllı bir boks yapıyorsan akıllı bir boksördürsün. Bak sana söyleyeyim. İzle, iyi izle, yakından takip et. Yani ayaklarının attığı milimetrik hesap et. Ne yapıyor, neler yapıyor. Mutlaka yakın kadraja al onu. Hocam seni tanıdığımdan çok memnun oldum. Sabah erken kalkmam lazım. Umarım not aldığın isimleri araştırırsın. İyi akşamlar. Araştırırım. İyi akşamlar. Sağ ol. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Özgür Sakarya, zıplayarak yumruk atmak yumruk gücünü ve vücut dengesini bozar mı? Ya zıplayarak yumruk atmak kontrolsüz yumruğa girer bu. Yani zıplayarak atarsın. Rakibin de sana gelişine bir çarparsa dizinin üzerine çökersin. Tabi boksörler bunu genelde rakibinin o an konsantresinin dağınık olduğunda nasıl söyleyeyim, reflekslerin iyi olmadığı anı gözler ve o zaman bu yumrukları atar. Yani bu yumruklar kontrolsüz yumruklardır. Yani tehlikeli yumruklardır işin açıkçası. Seferov. Pres boksun en iyi örneklerinden biri de Shaw Porter. Acaba Teres ile Porter'ın maçı ne olur? Teres teknik kontracı, Porter presçi, değişik bir maç olur. İyi maç olacak bu maç. Bakalım nasıl bir maç izleyeceğiz. İyi olan kazanacak. Ortada bir maç. Taşkent'te saat 12'yi geçti. O zaman senin uyku vaktin geldi. Sen uyu bence. Burada da öyle, bakayım, saat 22. Burada da kaç? 10 saat. Canelo'yu yenmek için sağlam çenen olacak. Yediğinin 2 katını vuracak. Canını yakacaksın. Tıpkı Golovkin gibi. Bravo. Çok güzel yorum. Muhammed Kebir. Aynen öyle. Ama turuncu. Wilder'la oynasa Canelo ne olur acaba? Canelo tabii ki Wilder'ı bu boksta yener. Bu teknikle. Emrecan Küçük. Hocam, sokakta mecbur kaldığımız durumlarda kendimizi nasıl savunmalıyız? Nasıl hareket etmeliyiz? Adını bir video yapar mısınız? Hiçbir şey yapma. Rakibin iki bacak yani kendini savunacağı zaman iki ayağından tut. Önce yere indir. Sonra arkanı dön, kaç git. Yani boşun üzerine başını yırttırma. Seferov. Golovkin genç olsa Golovkin genç olsa şansı vardı, hatta yenerdi bile, ama yanlışlıkla da acı bir gerçek, zaman verdiği çoğu şey alıyor. Aynen öyle. Yani yaş geldiği zaman mesela eski enerjinin yerinde olmuyor. Eski adrenalin yerinde olmuyor. Eski hırçınlığın, isteğin yerinde olmuyor. Yani biraz daha rahat oluyorsun, sakin oluyorsun. Üzerinde zaten boksun tecrübesi var. O tecrübeye güvenerekten ringe çıkıyorsun. Çok fazla da çalışmıyorsun. Ne de olsa bu işi biliyorsun zaten. Yani zaten çoğu da tecrübesine güvenerek ringe çıkıyor. Çok fazla antrenmanlara ağırlık vermiyor. Ne yapıyor? Doğal olarak da yenilen boksörleri gördük.
Canelo Wilder'dan yediği ilk sağdan sonra pipetle beslenmeye başlar. Canelo Wilder'dan yediği ilk sağdan sonra pipetle beslenmeye başlar. Hastanede birkaç ay 2 metre adama preste yapamaz komik maç. Yani Canelo aynen o Wilder'ın o meşhur sol aparkatları muhteşem. Yani çok da hızlı vuruyor bazen öyle çarpıyor ki rakibi yumruğun nereden geldiğini anlayamıyor. Wilder'ın böyle ters yumrukları var. Emre hocam peki sizce Prime'da Canelo vs Floyd kim kazanırdı? Dedim ya Floyd bambaşka bir dünya. Onun başka boksu bir ekol. Farklı bir boks. Değişik bir e, boksu var. Yine Floyd kazanırdı gibi geliyor bana. Abi şu sıra Türk boksunda hafif bir ilerleme var gibi. Ama Türk süperstar çıkar mı bilmem. Ya arkadaşlar çıkar. Çıkar şöyle. Boks bu yani hemen çıkmaz. Ama zamanla tabi yavaş yavaş bir şeyler oluşacaktır. Yani bu Türkiye boksunda böyle kalmayacaktır. İlerleyen zamanlarda da prof boksta da yavaş yavaş Türk boksörleri de yerini alacaktır. Hocam mental güç hakkında ne düşünüyorsun? Çok merak ediyorum. Ya mental güç ne? Kafa olarak mesela rahat olmak, kafa olarak sakin olmak, istemek, yani inançlı olmak, e, özellikle de boks ringinde çok inatçı olacaksın. Yani vazgeçmeyecek. Yumruk yedikçe yumruk atacaksın. Mesela yoruldun, belki o an öleceksin. O an bile yumruk atacaksın böyle. Mesela ne yapıyor bazı boksörler? Son bir an, bir dakika, 2 dakika maç alıyor. 1,5 dakika. Mesela belki o an öldü. Ne yapıyor? Canını dişine takıyor. Ard arda yumruklar atıyor. Bir bakıyorsun maç giderken kazanabiliyor yani. O anki o gösterdiği performansla maç kendisine dönüyor. Olimpiyatta bile olimpiyat şampiyonluğu kazanan boksör kim mesela? Robeisy Ramirez son bir buçuk dakika olimpiyat şampiyonu olduğu yaptığı presle olimpiyat şampiyonu oldu 1 dakikada. Belki o presi yapmasaydı rakibi dans etseydi bile maçı Amerikalı boksöre gidebilirdi. Ama dediğim gibi o presle o maçı aldı. Yani bu. Yani kafa olarak şöyle. Mesela kafa olarak nasıl? Koşuyorsun. Beyin ne veriyor sana? Yorulduğun hissini veriyor. O an onu yapmayacaksın. Devam edeceksin. Beyne farklı bir komut ne yaptıracaksın? Vücuda farklı bir komut vereceksin. Devam edeceksin. Diyeceksin ki yorulmadım. Devam. Bak unutmayın. Koşarken nefesiniz tam kesildiğinde daha çok koşun ki nefesiniz açılsın. Bu önemli. Hocam Hasan Kocaman. Hocam kusura bakma ama Wilder ile Canelo kıyaslanamaz. Ağır siklet gücü başkadır. Yok şöyle diyoruz. Yani ağır sikletli olsa ikisi de ağır siklet olsa o zaman kıyaslıyoruz. Yani tabii ki ağır sikletin gücü başka. Hani Canelo Alvarez de o kiloda o boyda olsa. Özgür Sakarya. Hocam sen Canelo ile maç yapsan en azından Avni'den iyi dövüşürdün değil mi? En azından yumruk atardık yani. Mücadele ederdik yani. Tabii ki ben kolay kolay vazgeçmem. Doğrusunu söyleyeyim. Ama tabii ben de sağlam bir yumruk alırsam yumruğa da dayanırım ama yani özellikle de benim alta iyi çalışmam lazım. Ben de alt biraz sıkıntı. Yoksa burası çok şükür iyi yani. Çok sağlam da yumruklar aldım. Burnumdan bellidir. Burnumdan bellidir yani. Çok ağır yumruklar da yemiş bir ismim ben. Yumruğa dayanan bir ismim işin açıkçası. Seferov. Wilder'ın boyu 2,1 santimetre, Canelo 1,74. Canelo Wilder'ın bacağına mı vuracak? Ya tamam 1,9 adamlara kadar bir şekilde erişir ama 2,1'e adama nasıl erişecek? Hayal kurmak tadında. Zaten hayal kuruyor zaten. Şunu düşünüyoruz.
Canelo Alvarez ile Deontay Wilder aynı boyda. Ben o zaman karşılaştırıyorum. Yoksa demen gibi yani bu boyla, ama bir şekilde Canelo Alvarez yine vururdu ona. Ramazan Sivri. Vallahi hocam internette iki maçını izledim. Gayet iyi, sağ direklerin ve ayakların gayet iyiymiş. Güzel girişlerim vardı. Bizim Avni gibi düz boksör değil misin? Yok, ben düz boksör değilim. Benim boksum hem hareketli, hem bellerim esnek, hem de akıllı boks yaparım. Yani iyi kapanırım yani. Defansım iyidir benim. Emircan Küçük. Hocam Mike Tyson bu yaşta Logan Paul'la maç yapacak. Her ne kadar karşısında bir boksör olmasa da genç bir adam olacak. Sizce Mike Tyson maçta ölür mü? Yok, ölmez, merak etme. Öldürür de ölmez Mike Tyson. Ama böyle bir şey tabii ki olmayacak. Yani ikisi de gayet dövüşecek. Yani arkadaşlar o maçlarda şu var. Sözleşme var. Mike Tyson'a şunu diyorlar sözleşmede. Knockout etmeyeceksin. Hani sen fazla abanmayacaksın. Bunun gibi birçok maddeler vardır. Mesela Floyd Mayweather'ı görmediniz mi? Logan Paul'un karşısında rahat dövüştü. Yani çok fazla basmadı. Rahat maç yaptı. Yani biz sözleşmede nelerin olduğunu bilmiyoruz işin açıkçası. Muhammed Kebir. Hocam benim gözümde Canelo ve Anthony Joshua kendi evlerinin dışında dövüşemeyen adamlar, gerçekten şampiyonlar. Usyk gibi şampiyonu evinde yenen adamdır. Aynen, Usyk iyi bir boksör. Bak bunu söylüyorum. Akıllı, zeki, iyi bir boksör. Tecrübeli bir boksör. Esnek, her yerden yumruk vuran, zamanlamayı, mesafeyi iyi ayarlayabilen bir isim Usyk. Boksu gittikçe çok gelişti Usyk'in. Ama tabii zamanla da şunu görüyorum yani performans olarak bence zaman geçtikçe düşebilir Usyk. Yani onda o potansiyel var gibi. Ama göreceğiz. Aynen Muhammed Kemir dediğine katılıyorum. Aynen öyle. Hüseyin. Mike Tyson 2 metre bir adamı yenmişti. Belli olmaz. Aynen öyle. Belli olmaz. Canelo 1.85 santimetre olsa bence ağır siklette bile temizleyebilir. Aynen, aslında Canelo Alvarez'in ağır siklette olması gerekiyor. Böyle güçlü yumruklarla. Bartu susurur. Hocam Canelo'nun kroşeleri diğer boksörlerden farklı geliyor. Sebebi ne acaba, sanki alttan çıkarıyor. Şimdi birçok kroşe var. Yani buradan vurursun, kısa kroşe vurursun, böyle aparkat kısa böyle kroşe var. Yani bunlar hepsi mesela çapraz yumruklar derler ona. Çapraz kroşe. Mesela rakip bundan kaçamıyor mesela. Mesela çapraz kroşe vursun, bir de buradan vurursun kroşeyi. Yani onun üzerine çalışıyor. Abi sen Küba'ya kampa gitmiştin. Sanırım orada ne gibi tecrübeler kazandın? Küba'da ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Bak ben sana söyleyeyim. Kübalıların ayakları çok iyi. Çok hızlılar. Bir de yani şöyle güçlü bir fizikleri var. Güçlüler yani. Güçlü vuruyorlar. Hatta düşün, bizim bir Türk boksör vardı. Türkiye'de mesela düşünün, Türk rakiplerine göre çok güçlü. O boksör knockout oldu. Öyle bir knockout oldu ki kimseye Allah öyle bir pozisyona düşürmesin. Düşün, ters kart bir boksör buradan sol kroşeyi çarptı. Aklı gitti bizim Türk boksörün, yere gidiyor. Bir de tam düşerken alttan aparkat çarptı. Böyle bir knockout yok. O boksörle de ben Küba Türkiye maçında maç yaptım. O boksörü de tanırsınız zaten. 2 defa olimpiyat şampiyonu olmuş Robeisy Ramirez. Maçta bana da çok yumruk vurdu. Ama şunu beceremedi. O kadar yumruk atmasına rağmen beni indiremedi. Yani 3 round boyunca onunla maç yaptım. Belki çok da sağlam yumruklar yedim. Ama beni indiremedi. Belki o bile hayret etmiştir. Yani o kadar yumruk yedi. Bu nasıl inmedi demiştir. Ee, Şöyle, Kübalıların dediğim gibi ayakları çok iyi. Çalışma ortamları güzel. Çok kötü değil. Ama kaldıkları yeri görseniz, hani burada mesela hani küçümsemek gibi olmasın. Bizim hani yol şirketi yapan
yol şirketleri vardır ya, oradaki kalan insanlar vardır. Aynı öyle yerlerde kalıyorlar. Kaldıkları yerler çok lüks değil. Spor salonları çok lüks değil. Hatta çok eski. Ama şu bir gerçek. Küba'da boks ruhu var. Küba'da boksa çok büyük ilgi var. Küba boksu çok seviyor. Sokakta bile boks torbası var. Her spor salonları, çalışma alanları güzel. Mesela eski nasıl söyleyeyim, eski ağırlıklar, her şey çok eski ama vücuda yarayan hep demir. Demirle çalışıyorlar. O lastik dövüyorlar, torbalar. Mesela bir torba yapmışlar. Torbaya vurdukça torba gidiyor. Tabi bu sayede de sen ne yapıyorsun? Ayakların da gidiyor. Torba gittikçe düşün. Bir tane rayın üzerine koymuşlar torbayı. Torba sen vurdukça gidiyor. Sen de ayakların da ister istemez hareket ediyor. Bir de ne var? Mesela torba var. Vuruyorsun, dönüyor. Torba dönüyor mesela. Değişik şeyler var. Mesela nokta vuruşu, yuvarlak şeyler var. Deriden nokta vuruşu yapıyorsun ona mesela. E, Kübalılar daha çok akıllı, zeki boks yapıyor. Kaçarak. Böyle çok hareketli. Özgür Sakarya. Hocam, hobi amaçlı boks yapmak sokak kavgasında işe yarar mı? Ya tabii ki yarar ya. Niye yaramaz? Sonuçta boks öğreniyorsun. Ya teknik de önemli ama Fury veya Usyk gibi adamlarda tekniğin yanı sıra kondisyon, inat, dayanıklılık, mental güç de var. Bunlar da harbiden oyunun kurallarını değiştiren özellikler. Çok güzel bir yorum Seferov. Katılıyorum sana. Bartu Sro. Hocam, çene güçlendirmek için bir şey yapabilir miyiz? Yoksa doğuştan mı gelmesi lazım? Doğuştan bir güç, insanın ne var? Geninde güçlü olur. Doğuştan öyle doğar. Genlerinde o güç vardır ama bir de ne yaparsın mesela? Sen nereni güçlendirmek istiyorsun? Boynunu çalıştırırsın, güçlendir. Çeneni güçlendirir. Ellerini, parmaklarını ne yaparsın? Parmakların üzerinde şınav çekersin, parmakların güçlenir. Ne yaparsın? Parmaklarınla kendini yukarı çekersin, güçlenir. Bileğini güçlendireceksin, alırsın dumbbell'ı, böyle çalışırsın, bileğin güçlenir. Yani sen nereni güçlendirmek istiyorsan onun üzerine yoğunlaşacaksın. O bölge güç. Mesela alt zayıf, alta yumruk yediğinde canın yanıyor. Ne yapacaksın? Mekik çekeceksin. Ne yapacaksın? Kollarına tutacaksın, ayaklarını yukarı kaldıracaksın. Yani bu mesela zayıf olan belgelerin noktalara kendini yönlendireceksin. Bu sefer canın daha yanmayacak. Artık ringde çok güçlü, sağlam olacaksın. Yani artık diyeceksin ki ben alta yumruk yediğim zaman bana bir şey olmaz. Veya çeneme yumruk yediğinde benim çenem güçlü, ben çenemi çalıştırdım. Hani korkusuz dövüşeceksin artık. Ama mesela çenen zayıf. İşte çeneme yumruk alırım, çenem kırılır. Yok işte gözüm açılır. Diyorsan boks yapma yani. Korkarak boks yapacaksan hiç yapma. Ringde rahat ol. Bırak açılsın, bir şey olmaz. Ne yapar? Bura açılır. Gidersin doktora. Doktor diker, iyileşir orası. Bir şey olmaz. Yani bunlardan korkmayın. Mesela boksörleri görürsünüz. Gözü açılır. Benim de buram mesela açıldı. Yani kaşıma da ağır yumruk aldım. Burnuma da, dudaklarım hep patladı. Yani bunlar boksun doğasında var arkadaşlar. Yani boks sporu yapıyorsanız gözün morarır, kaşın açılır, e, çenen kırılabilir. Yani bunlar var. Boksta var yani. Parmağın kırılır, benim kırıldı. Kaburgan kırılır, benim kırıldı. Boks sporu yapıyorsan bunlar olabilir. Ama umarız olmaz. Kimse bunları yaşamaz. Juventus Hasan hocam, Juventus'un Kanada karşısında şansı var mı sizce? Ya her boksörün şansı vardır. İnanarak çıkan her boksör rakibini yenebilir. Chris Eubank Jr. inanırsa, Canelo Alvarez'i yenerse, belki Canelo Alvarez'in Chris Eubank Jr. maçın oyun tutturamayacak. Performansı iyi olmayacak. Bakmışsın kaybetmiş yani. Boks bu. Yani iki yumurtadan biri kırılacak. Hocam, Gervonta Davis Canelo ile maç yapar mı? Yaparsa zorluk çıkar mı? İşte Gervonta Davis de Canelo hemen hemen aynı boksu yapıyor gibi bir şey. Aynı yumruklara vuruyor. Aynı güçte, sertlikte.
Yani onlar ikisi karşı karşıya gelmesi zor onların da. Yani Devin Haney ile Canelo keşke maç yapsa. Canelo Devin Haney'i götürür. Devin Haney öyle çok dayanıklı bir isim değil kafa olarak. Sert yumruk aldı mı bazen dağılıyor Devin Haney. Seferim kardeşim, Devin Haney Liniers bile Rocky yaptı. Sence Canelo ne yapar? Aynen öyle. Arkadaşlar canlı yayının sonuna geldik. Artık biraz ben de dinleneyim. Geç oldu. E, Son soruları alalım. Son cevaplarımı da vereyim. Canlı yayını kapatalım. Bir anda gitmiş olmayayım. Yani aklınıza takılan son soruları da sorun. Yine bir sonraki canlı yayına saklayın eğer başka sorularınız da varsa. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sorusu olan da varsa son soruları alayım. Kardeşim Davis Canelo'nun sikletinde çıkmaz. Canelo da bu saatten sonra oraya inmez. Yani bu maç olmaz gibi. Aynen. İyi geceler hocam. İyi geceler. Herkese iyi geceler arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayan arkadaşlar da varsa abone olsun. Bildirimleri de açsın. Canlı yayına geç kalmasınlar. Abdullah Dursun seni seviyormuş. Ben de Abdullah Dursun'u seviyorum. Abdullah Dursun'la iyi anlaşıyoruz biz ya. Aramız iyi Abdullah Dursun'la. İyi akşamlar hocam. İyi akşamlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sefer ol. Bu adamı yenen biri çıkmayacaktı ya. Ya bu adamı yenen biri çıkmayacak. Çünkü bu adamın yenilmesini istemeyen dünyada birçok fanı var. Yani birisi yenilmesini isterken biri istemiyor yani. Bu adamı sevenler bu adam yenilmesini istiyor dünya. Devam etsin gitsin bu şekilde istiyor. İyi geceler, teşekkürler. İyi geceler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki canlı yayında tekrar görüşürüz arkadaşlar.